Wi sɛn wi kamɛra go Kabala. Wi sɛn di kamɛra ɔl di we Kabala fɔ go na di makit. Wan patikyula uman tɔk. Ɛn i rili tɔk. Bɔt ɛvritin, di hardship, ɛdyukeshɔn, we de apin na Koinadugu District. Op yu dɔn wach da vidio de. Travelers in Sierra Leone. Yu we want fɔ travul na Salone, for the first time in a very long time, yu kin ebul fɔ aplay naw ɛn obtain di Schengen visa na Freetown within 2 wiks. Yu yɛri mi? Mek a ripit am bak. Oke. For the first time in a very long time, yu want fɔ travul go na Europe, we nid di Schengen visa. Naw, yu nɔ nid fɔ travul go Ghana ɔ ɛni ɔda kɔntri we yu kin go gɛt am frɔm. Yu ebul gɛt am naw within 2 wiks na Freetown. Dis wan kɔmɔt frɔm a stetmɛnt we di delegation of European Union na Sierra Leone bin se. Ɛn dɛn se dɛn go opin a satellite French visa application center starting the 19th of April 2022, we go ebul fɔ de andul dis. Fɔ a stat, dɛn se dis go aplay to dɛn wan dɛn we de travul to EU with Paris as their first port of entry. We yu wan go na di European Union, yu gɛt fɔ pas tru Paris if yu want dis visa. So na tru Paris yu de pas bifo yu go gɛt dis visa. Ɛn dɛn go du am first and third week of every month. Dɛn dɛn go de gi visa. If yu go na wɛbsayt, di links dɛn de de, aw fɔ aplay and all those things. A op se yu dɔn yɛri ɔl wetin a le na tebul. Lɛ wi bigin kam wit wi panɛlist dɛn. Lɛ wi gɛt wetin na dɛn yon sɔmri. Lɛ wi kam wit Tony, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Welcome on board, Tony Ture Jones. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thanks for having me, Abraham. Pipul dɛn we de lisin, wi una kushɛ kabɔ, kabɔ. Wan tin we mi go lɛk fɔ tɔk ɔn, ɛspɛshali fɔ tide, na, a no se di gɔvmɛnt, pipul dɛn we de lisin wi, we kɔnɛkt to di gɔvmɛnt, ɛn sɔmtɛm dɛn kin kam ɛn lisin to repeated programs ɛn, yu no, bɔt mi go want fɔ sɔjɛst to gɔvmɛnt, yu no, wi no se Salone nɔ go bi divɛlɔp overnight. There is no way i go bi divɛlɔp. But there are policies we yu go ebul mek, ɔ reforms dɛn we yu go ebul put in place, we yu go no se yɛs, sɔm ɔf dɛn tin ya, in the long run, dɛn go yield dividend, ɔ in the long run, at least layf dɛn go bɛtɛ. Pipul dɛn, dɛn go gɛt bɛtɛ. I mean, living standard go improve. Yu ɔndastand? Wi de si wi mɛdikal sistɛm, yu ɔndastand? It's so, lɛk, yu nɔ go se very, very, very poor, bikɔs at least dɛn de mek sɔm strive. Yu de si things are moving, yu ɔndastand? Bɔt I mean, health conditions na Salon na tin we nid urgent, urgent attention. I nid urgent attention. Wi no se their focus right now is on the next election coming, bɔt lɛ dɛn luk the rate at which yɔŋ pipul de day. A nɔ se yɔŋ pipul nɔ de day na dis pat ɔf di wɔl we wi de, se bikɔs wi de nɔ, bɔt da sik we go kil yu at that age, i nɔ izi. Yu ɔndastand? Dɛn go mɔs dɔn du a lot of tests. Dɛn go dɔn mek shɔ se it's not like a guesswork. 1 out of 10, yɛs, i kin pɔsibul se dɛn go misdiagnose yu. But many a times, yu no, lɛ di gɔvmɛnt tray fɔ focus the attention on good health. I mean, aw yu go ebul fɔ foster good health? Bikɔs a sound body in a sound mind, in go ebul fɔ tink bɛtɛ fɔ divɛlɔp Salon. Wi de gɛt brain, I mean, yɔŋ pipul dɛn we de day tumɔs. Ɛn we yu luk di sik dɛn we de kil pipul dɛn na Salon, na kɔmɔn kɔmɔn siknɛs dɛn. Vɛri kɔmɔn kɔmɔn siknɛs. Yu ɔndastand? Mi de beg gɔvmɛnt, lɛ dɛn bil institutions dɛn. Yu no, nɔto se dɛn gɛt fɔ gi pipul dɛn mɔni, put mɔni na pipul dɛn pɔkit fɔ mek dɛn brayb dɛn fɔ go vot fɔ dɛn. Bɔt pipul dɛn, Salon pipul sɛf want gud tins. There's that awareness. If yu si pipul dɛn de rɔn fɔ go du Temple Run, pipul dɛn de travul, de go Turkey, dɛn de go dis, dɛn de go, because they're looking for opportunities. If wi rili pakej wi kɔntri wɛl, wi ebul fɔ put the needed infrastructures dɛn in place. Instead of wi pipul dɛn de rɔn go fɔ go luk fɔ jɔb, those kɔmpani abrɔd go de rɔn fɔ luk fɔ vajin kɔntri dɛn. Kɔntri we na destination we gɛt ɛvritin we rɛdi. Dɛn go de kam fɔ kam opin factories dɛn. Dɛn go de kam fɔ kam opin mɔ kɔmpani dɛn na wi kɔntri. So instead of dɛn de rɔn go, dɛn go mit dɛn ɔlrɛdi de on the ground. But there are several things dɛn we dɛn de luk into, several parameters. Health na wan mejɔ tin. No kɔmpani nɔ go go na Salon we i no se in na expatriate, dɛn if i sik na Salon, i nɔ ebul fɔ flay, ɔ dɛn nɔ ebul, da immediate pɔynt de, i definitely nid fɔ gɛt first aid. Ɛn if wi nɔ ebul fɔ provayd first aid fɔ dɛn, se dɛn de flay dɛn fɔ go awt, it's a problem. Yu ɔndastand? So de wi de beg gɔvmɛnt, ivin transpɔt, mek gɔvmɛnt invɛst in public transportation. The school buses are doing extremely well. Kudos to the Minister of Education. It's really doing well. It's a good thing. But the general populace frɔm Waterloo kam insay tɔŋ, pipul dɛn frɔm Hamilton kam ɛvride. A de go Hamilton fɔ kam drɔp dɛn pikin dɛn na skul. Bra, pipul dɛn de stren. Yu de si smɔl smɔl pikin we de go nɔsri skul. 5:30 dɛn dɔn wek. 5:30 dɛn de na strit. Kɔmrad dɛn de na strit de wet fɔ motoka. Gɔvmɛnt nid fɔ invɛst a lot in public transportation. Those are the smɔl smɔl tins dɛn we mi fil se wi fɔ de fokɔs pan. Ɔda big projɛkt dɛn, yɛs, wi nid dɛn, but they are not, like, of priority. Dis fyuɛl biznɛs we wi de tɔk abawt so, dizɛl nɔ de. If gɔvmɛnt actually gɛt in yon institution built up in terms of public transportation and everything, gɛt bɔs dɛn we de akrɔs, we de rɔn crisscross Salon. Yu nɔ nid se yu go, di rod nɔ bɔku, yu nɔ go gɛt big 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 bɔs dɛn. Nɔ, bɔt yu go gɛt sayz wan de. Insay Bypass Road na work in progress, i go sun dɔn. Dɛn de stil wok pan am. Ɔda eria dɛn we dɛn de wok pan fɔ alleviate ɔ ridyus di sɔfrin ɔf pipul dɛn. Yu ɔndastand? Bikɔs pawa, wi dɔn tɔk abawt pawa so many times. A fil se dɛnsɛf, dɛn sɔpɔta dɛnsɛf sɛf dɔn de tɛl dɛn se dɛnsɛf de sɔfa frɔm blakawt. So dat de, mi nɔ de ripit abawt pawa egen. Yu ɔndastand? Bɔt lɛ dɛn bil institutions. Lɛ di gɔvmɛnt gi a strong backing to audit service. Even though, yɛs, dɛn de fil se na i de witch hunt dɛn. No, it's an independent institution. You have to empower them fɔ mek dɛn du dɛn wok. If dɛn du dɛn wok properly, i go sev di gɔvmɛnt plɛnti mɔni. Most ɔf dɛn leakages dɛn, dɛn mɔni dɛn we de go under the table, unaccounted for, no documentation, poor whatever that is happening. I go kɔt dɔŋ ɔn dɛn tin dɛn de wherein dɛn mɔni dɛn de gɔvmɛnt go yuz am fɔ ebul inkris ɔspitul bɛd dɛn, fɔ ebul fɔ du ɔda tin dɛn wit dɛn mɔni dɛn de. Probably yuz am fɔ ivin ɛp in skul fidin projɛkt. Dɛn nid fɔ rili nɔ si audit service lɛk se i de witch hunt dɛn. No, it's an institution built up by government. We a fil se na gɔvmɛnt, dɛn go a fil se di las tɛm, na yu gɛt yu dɛbul, na yu gɛt fɔ mek lɛ pipul dɛn fred yu dɛbul. But year in, year out, they come out, they give their audit reports and everything, they just put am under the table. Ivin palimɛnt, nɔ de ivin luk at dɛn tin dɛn de. For the past wan dɛn we dɛn dɔn kɛr go na palimɛnt, they've done nothing. They have to, if you put all this system in place, these are the reforms. Ivin dɛn kɔt dɛn we de rɔn fɔ go, na dɛn sistɛm ya dɛn put in ples we mek i at fɔ mek dɛn nɔ gɛt things right. Just because di parameters dɛn de in ples, they've put the system in place, dɛn jɔs de mɔnitɔ di sistɛm. Usay nid mɔdifikeshɔn, dɛn du mɔdifikeshɔn. If dɛn akchuali ebul fɔ du dɛn tin dɛn, di wok ɔf anti-kɔrɔpshɔn go bi lɛs. I go bi lɛs. Bɔt mere fact, dɛn lɛf ɛvritin. Dɛn jɔs, yu no, ɛvribɔdi de mɛmba bɔt demarcation and this and that. Ivin di ɔpozishɔn, APC, dɛn nɔ de ivin tink bɔt dɛn tin dɛn de. These are things dɛn we dɛn fɔ de bring kam ɔp. Du constructive opposition, being there not to just fɔ bigin de mɛmba aw di statistics alon gɛt fɔ kam demarcate di ples dɛn. Nɔ. Bɔt eria dɛn we dɛn no se these are areas that are very important, de ama am awt, bring am kam ɔp, foster solution, nɔto jɔs de kritisayz, de pɔynt awt. Bikɔs dɛn ɔlso we de fɛt so wan fɔ kam de, na dɛn bin de de. If they would have done a better job, wi nɔ fɔ de go bak to di sem prɔblɛm. Ɛn dɛn wi usɛf we kam, instead of them focus on the same problem, the same pitfalls and challenges dɛn we mek dɛn wan dɛn de lɔs di ilɛkshɔn, dɛnsɛf de kɔmpia dɛn wan dɛn de we bin de bak. It's like we're going round circle, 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 circle. Naw, ɛvritin naw na di kɔntri privatizations. What are the institutions do we have we wi go ebul fɔ jɛnaret mɔni? We have to build institutions dɛn. Institution gɛt fɔ de in ples. Naw, Sierratel, luk aw Telecom de mek mɔni. Luk data, ivin na di wɔl, ivin SIO, di T-Mobile, this and that. Xfinity Mobile. Yu si ɔl gɔvmɛnt de du mobayl biznɛs. Comcast, dɛn nɔ de du mobayl. Naw dɛn ɔl dɔn jomp insay mobayl bikɔs dɛn si di opportunity. There's a market there. There's a niche. There's an opportunity they can tap to, and they're making money. We have whole state institution. Ivin a dawt if di wan dɛn we na di ed, a nɔ wan kɔl nem, if dɛn de yuz Sierratel. They're not using Sierratel. And then they will tell you se, "Oh, the institution is not making profit." How will they make profit when yu, we una de bifo, una nɔ de yuz Sierratel? Una nɔ de ivin invɛst in the equipment. Una don't even know aw i de ɔpret. But you guys are promoting a private business. A private business, Africell. Ɔl gɔvmɛnt function, ɔl gɔvmɛnt dis, gɔvmɛnt dat. Yu si Africell, Africell, Africell. Instead of putting wi yon, instead of showcasing wi yon we wi gɛt, sɔm pipul dɛn go yuz Sierratel. We yu we gɛt yu yon, yu nɔ de yuz am. Build institutions. If wi ebul bil institution, yu gɛt fo, fayv, di tu, tri institution we Pa Kabbah bil, na in wi de bɛnifit frɔm so. NRA, NASSIT. All these other people coming in, they are not building institution. You have to build a sustainable institution we ivin if yu dɔn go tumara, dɛn go mɛmba yu se, "Dis prɛsidɛnt we bin de, na in lɛf dis." Oh, yes. Yu ɔndastand? Bɔt yu gɛt fɔ bil sɔntin we yu no se these are institutions dɛn we de mek mɔni. Yu mɔnitɔ dɛn like these are private business. Pipul we yu gi di task, ivin if na pati pikin, ivin na pati kankan, let them know that this is an institution we yu want fɔ mek i bikɔm viable. Yu want fɔ mek i bikɔm productive, let productivity increase. By then, young graduates coming in from college go de ivin go de fɔ go du internship. Ivin di dɔktɔ, nɔs dɛn we wi dɔn put so plɛnti, plɛnti. If we have hospitals in all the district headquarters, standard hospitals dɛn. If yu kɔmɔt Bo, go Bo, go du internship. If yu kɔmɔt Kenema, go Kenema, go wok na di ɔspitul if yu na nɔs. 1, 2 ɔ 6 mɔnt, afta dat, dɛn gi yu pin. These are institutions we yu de bil. Pipul dɛn go de we go de sik na dat Jendema eria bay Liberia yanda ɔ Bo Waterside. Dɛn bifo dɛn go insay Monrovia, dɛn go kam na Kenema. Bikɔs dɛn no se Kenema gɛt gud ɔspitul. Na so referral go de. If pɔsin dɔn go, i dɔn wɛl, i dɔn trit am, i chip. Insɛf tumara, i de rifa sɔmbɔdi sɛf we de na Monrovia se, "We a bin sik, na Salone a go, na Kenema, na de dɛn go trit mi." These are how you build institution. Nɔto fɔ una lɛ una de go ɛn bil pati ɔfis, pati ɔfis, pati ɔfis. Luk, APC bil pati ɔfis na Makeni. Us bɛnifit we i de sav rayt naw? If na ɔspitul sɛf dɛn bin put na Makeni, di pipul dɛn fɔ de bɛnifit. Bikɔs bad bad se dɛn mɔs gɛt pipul dɛn we de tren na da eria de as nɔs dɛn, we dɛnsɛf mɔs gɛt jɔb. Pipul dɛn de sik, bifo dɛn de go Lausanne, Madison, dɛn mɔs go na di ɔspitul dɛn de. Build institutions. Dɛn kɔntri we wi de, na dat dɛn de bɛn, na dat dɛn de du. Na dat dɛn de du. We pɔlitikal tɛm kam fɔ kampen, dɛn go kampen, dɛn go dis. Na base ɔf wetin dɛn dɔn du, sistɛm we dɛn dɔn put in ples, dɛn de kawnt ɔn dɛn successes. Wi nɔ de bil institution. Wi jɔs sidɔm nɔmɔ, World Bank have given us a grant. IMF has given us this. Dan de, they've given us this. If wi gɛt ɔl di institutions dɛn we de bring mɔni kam, wi GDP go improve. Dɛn wetin man dɛn se, dɛn se yu de luk yu tit fɔs bifo yu bɔyl kasada. Dɛn di we dɛn go si wi kɔntri, dɛn go no aw dɛn go tɔk to wi. Bɔt most times wi de si dɛn lɛk se dɛn stil our colonial master. Wi de stil de beg, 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 beg. When we have everything, it's just for us to be creative. It's just fɔ lɛ wi yuz wi emotional intelligence fɔ mek wi put tin dɛn in ples, se, nɔ, na dis wi want fɔ invɛst. Most tɛm pipul dɛn de kam kɔl na Salon. Luk wi yunivasiti, wi de tɔk bɔt Dominion ye, Dominion ye. A de du masters na Fourah Bay College 2010. Chia nɔ de na klas, wi de kam dɔŋ ɔp ɛn dɔŋ Kennedy Building, de luk fɔ chia. We yu luk di ol ɛdyukeshɔnal sistɛm na di kɔntri, i ivin nɔ izi. Na dat de kɔz ɔl dɛn mɔshrum, mɔshrum, mɔshrum yunivasiti ya. Dɛn se we yu de tɔk pan di dɔg, tɔk pan di bon. Di gɔvmɛnt sɛf dɛn gɛt prɔblɛm. Dɛn ɔl we de kɔmɔt de mek ɛdyukeshɔn so exorbitant. So ɔlman de fɛn Jɛbu PhD. Ɔlman de go fɛn dɛn bakudo yon de. Se, a, dat de chip o, 6 mɔnt yu dɔn gɛt am. When we have institution you can build upon. Imajin di ol yunivasiti, yu gɛt fɔ de fɛn chia lɛk se na praymari skul. Yu se yu de du masters. So di gɔvmɛnt sɛf dɛn gɛt ishu. These are institutions dɛn we dɛn fɔ bil upon. Milton Margai, fɔ we dɛn lɛf, a dɔn si if dɛn ɛva put wan bildin insay it. Fɔ we dɛn lɛf Milton Margai na Goderich, di sem ɔstɛl we dɛn lɛf, na di sem ɔstɛl dɛn stil de de. Ɔl dɛn kɔlɛj dɛn we wi gɛt na Salon Yunivasiti, di sem bildin dɛn, di sem. They are not building. Aw yu wan lɛ studɛnt dɛn gɛt an atmosphere fɔ stɔdi ɛn productivity ɛn go gɛt a gud rizɔlt, we ivin di atmosphere nɔ conducive fɔ mek dɛn stɔdi? So these are all the things dɛn we gɔvmɛnt dɛn fɔ de tink abawt, dɛn fri mɔni dɛn we de kam, dɛn tin dɛn de put am, invɛst am. 4, 5 years down the line, yu nɔ nid fɔ kampen bikɔs yu de count on your successes. Nɔbɔdi nɔ se yapɔt nɔ relevant. It's very important. Don't get me wrong. Is there a priority? Ɔmɔs plen de go Salon? Na prayɔriti dat de? Ɔmɔs plen? Bikɔs ya gɛt, if we, I mean, afta 5 years we yu dɔn put infrastructure in place, wi kin tink abawt yapɔt. Bɔt ɔda tin dɛn de we na prayɔriti we yu nid. Dɛn jɔs se lɛk a nɔ gɛt rum fɔ slip, a de go tɔk se a wan mared. A wan go mared bebi, lɛ bebi kam wetin? A nɔ gɛt say gud bɛtɛ ledɔm ples, bɛtɛ say fɔ slip. A de rimɛmba se a wan go fɛn bebi. A wan bigin bɔn pikin. Usay di pikin gɛt fɔ de kam slip? Wi nɔ gɛt airlines dɛn, wi nɔ gɛt plen dɛn sɛf. Na frɔm de say de yu de smɔl, gradually yu bigin pik ɔp, pik ɔp, pik ɔp. Bifo yu rimɛmba se, o, wi nid dis, wi nid dis, wi nid dis. Bikɔs wi ebul jɛnaret di rɛvɛnyu. Bɔt wi jɔs de sidɔm pan lon, lon, lon. Wi jɔs de go ɛn tek lon, lon, lon. Jɔs bikɔs wi want fɔ du dis, wi want fɔ du dis. Impɔtant instityushɔn dɛn we wi fɔ bil. We yu bil dɛn ɔp tumara, yɛs, yu se yɛs. Gɔvmɛnt nɔ go ebul gi ɔlman jɔb, bɔt if those institutions we na government owned institution, wi rɔn am lɛk a private institution, i mɔs viable. Dɛn mɔs ɛkspand. Dɛn mɔs gi pipul jobs. If afta yu dɔn bil am ɔp, yu dɔn gɛt dat kayn wetin yu want fɔ privatize am, i go gɛt mɔ wet bikɔs wetin mek yu dɔn ad valyu. Sierratel, udat go kam bay Sierratel at dat stej de we i de na mɔchwari? Udat de kam bay, bla, bla, bla? Ɔmɔs yu fil se dɛn go bay? Na giveaway dɛn wan give away Sierratel. Probably dɛn gɛt wan ɔ tu, tri padi padi dɛn we wan kam tek am se, oke, nɔ, wi de go rɔn am. Udat go kam invɛst pan kɔmpni we ad valyu into di kɔmpni, mek am bikɔm viable, i bigin bum, dɛn yu sɛl. We dɛn sɛl Celtel, it was 2.5, 2.3 billion. Na in Mo Ibrahim sɛl am. We i sɛl Celtel, i sɛl am to Zain. Zain upgrade Celtel, dɛn upgrade am, dɛn sɛl am 10 point ɔmɔs billion dɔla to Airtel. Airtel sɛf fɔ Salon, dɛn dɔn sɛl Salon to Orange. So yu bil institution, yu ad valyu, dɛn yu sɛl. Jɔs lɛk aw sɔm man de bay bildin, i rɛnovet am, dɛn i sɛl. Na so yu de du. Wi de wet we wi dɔn kil am dɔn, we i dɔn tɔn kraka, so se i nɔ viable, i nɔ de mek mɔni, dɛn wi sɛl am. Wi sɛl am gi wi padi dɛn. Wi kam gi we gi ɔda pipul dɛn. We na wisɛf sɛf dɔn kil institutions dɛn de. Ɛn yu luk across Africa, yu luk ɔda ples dɛn, dɛn de manej dɛn institutions wɛl. Duncan Hospital right now, di gɔvmɛnt ɔf Guinea dɔn rɛnovet Duncan. Duncan Hospital, ɛn udat sabi Guinea? Naw dɛn want fɔ privatize am. You see what they did? Add value, build am to standard. Naw dɛn de privatize am. We a go Guinea February, bikɔs dɛn tɛl mi se dɛn de kam privatize di ɔspitul bikɔs gɔvmɛnt nɔ renovate am na standard. Duncan ɛn Connaught na lɛk di sem ej. Sem lɛk gɔvmɛnt go operated. Wi sidɔm, wi de kil wi institution dɛn. Wi de ple tumɔs pɔlitiks. We yu tɔk, sɔm man se, "A, lɛf dan de. O, lɛf dan de." Yu no, dat nɔ mi yon tek, bɔt gɔvmɛnt gɛt fɔ tink, dɛn gɛt fɔ rejuvenate dɛn maynd. Dɛn gɛt fɔ rili put dɛn thoughts together, se they have to build institution. The current one dɛn we wi gɛt, let us add value to them and make am more viable. Ɛn ebul fɔ subsidize some of the functions dɛn we ɔda pipul nɔ, private investors dɛn nɔ ebul fɔ produce. Lɛ dɛn de du am. Everything is politics. Ɛvritin na Salon, dɛn de politicize am. Na in mek di kɔntri wi de stren. Nɔto dat fɔ se wi nɔ gɛt brains. Nɔ, brains dɛn de. But nobody is listening. You know, that's the problem, Abraham. That's my take. Thank you very much, Tony. You're welcome. Yeah. Lɛ wi kam wit Usman, mek wi gɛt in yon summary fɔ di wik. Welcome on board, Usman. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thanks very much, Triple A, for giving me the platform. And thanks to all the listeners and viewers dɛm. And thanks a lot for all the source of information we yu ebul gɛt ɛn bring na di tebul. Di issues dɛn we yu dɔn bring kam, dɛn quite a lot to do ɛn bɔku apin biɛn di skrin bak. Bɔt wi de luk at ya the development of the country we wi ɔl de tray fɔ lɛ wi gɛt bɛtɛ na da kɔntri de. So yu fɛn ɔt se gɔvmɛnt dɔn tray fɔ bring radical we dɛn we dɛn go ebul fɔ gɛt a chenj fɔ plan sistɛm, provayd getwe fɔ satin tin we wi go no se dis na in na di rayt tin, ɛn fɔ divɛlɔpmɛnt, fɔ lɛ i go go tru wi divɛlɔpmɛnt developers dɛm ɔ development partners. Ɛn insay dɛn development partners, wi gɛt dis UNDP, wi gɛt WHO, wi gɛt di World Bank, and so on and so forth. Bɔt wi de luk at wetin na di spid we dɛn de yuz fɔ bring dɛn tin dɛn ya. Bikɔs dɛn de plan am, di sistɛm dɛn de tray fɔ chenj di we we wi de go. Bɔt UNDP se dɛn go akɔmpani wi, dɛn nɔ go lɛf wi na di jɔni, dɛn go ɔlwez de wit wi insay dis jɔni fɔ achiv wetin na dɛn sustainable development goals dɛn ya. Ɛn dɛn sustainable development goals dɛn ya, wi no se dɛn de ɔp to 17. Bɔt wi gɛt dɛn luk identical, so sɔm ɔf dɛm yu kin ebul maj dɛm. So dis prosɛs, wetin mi si se di divɛlɔpmɛnt prosɛs de go ɔn na Salon, di we i de go, na sɔm ɔf di tin dɛn we de misin na da streamline. Ɛn we yu de gɛt a prosɛs, yu de tray fɔ tink aw yu de streamline am. Dat na wetin a min naw ya, dat na we yu de se a pul wan tin, dɛn a de put wan ɔda tin we i bi se dis i go mek am i bikɔm mɔ easier fɔ lɛ a go ebul fɔ achiv mi gol. A de pul dis mɛtɔd ɔf aw dɛn bin de pe mɔni. Ɔlman de go pe difrɛn akawnt. I de kam to a single fund we ɔlman de put de fɔ lɛ di gɔvmɛnt go ebul fɔ no ɔmɔs mɔni de kam. Lɛ wi se dɛn kayn prosɛs dɛn de, ɔ aw wi go ebul fɔ attain good health and health facility tru wi patnas dɛn. Aw wi go mek am na wi yon we. So yu fɛn ɔt se most tɛm dis streamline prosɛs, na de yu de fɛn ɔt se wetin dɛn kin du, dɛn no di prosɛs, dɛn kin analayz fɔs ɛn tray fɔ luk aw di previous pattern bin de, ɔ lɛ wi kam du dis difrɛn we, we wi go ebul fɔ du am. Bɔt dɛn de ɔlwez analayz am ɛn dɛn kin ɔlwez dɔn si aw da previous style dɔn du. Bɔt sɔmtɛm yu kin kwɛstyɔn, dɛn ebul fɔ go deeper, ɔ dɛn de actually du am in a way we na surface we, we dɛn nɔ go ebul fɔ go insay fɔ dig wetin na di prɔblɛm we bin de frɔm da we we dɛn bin du di prosɛs ɔf health, wata, electricity, ɔ ɔspitul biznɛs, ɔ aw child mortality rate de go fɔ ridyus, ɔ aw uman dɛn go ebul fɔ gɛt safe delivery, dɛn jɔni we dɛn de gɛt di pregnancy te dɛn deliva, pikin gro, ɔl dɛn tin dɛn de, yu go fɛn ɔt se dɛn gɛt fɔ luk at identical key areas dɛn. Ɛn we yu de identify dɛn key areas dɛn we yu no sɔm ɔf dɛm de identical ɔ sɔm ɔf dɛm, dɛn nɔ useful, na de yu de fɛn ɔt aw yu go ebul fɔ fokɔs de. Bɔt yu de fɛn ɔt aw dɛn de fokɔs, dɛn de fokɔs fɔ brek dɔŋ di prosɛs Ɔ we dɛn de brek dɔŋ dis prosɛs, dɛn nɔ de go achiv am in a way. Yu de si aw ivin dɛn de se dɛn de kam divɛlɔp di stediɔm, aw di prosɛs, dɛn dɔn luk usay di prɔblɛm bin de, bɔt di handing over prosɛs naw, yu de si aw di difikɔlti de de, aw yu de si na Wataki, di ishu de apin de, yu de si aw Sierra Telecom de gɛt issues. Na in terms of dis streamline, yu de fala di stɛps, yu de ebul fɔ brek dɔŋ di prosɛs, ɔ yu de ebul fɔ prioritize di wok. So yu go ebul se, dis na di wan we a de divɛlɔp wit dis mɔni we dɔn kam. Na dɛn pipul dɛn a de bring kam fɔ kam du infrastructure, so a go ebul fɔ divɛlɔp, fɔ lɛ wi go ebul go bifo. Bɔt naw, a tek a case study of the universal health coverage we dɛn de tray fɔ bring kam tru World Health Organization. Wi no se dis na wan we dɛn de du ɛvri ia fɔ acknowledge di ɛlt wokman dɛn, ich kɔntri, bikɔs na tin we dɛn de du rawnd, fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ divɛlɔp usay health promotion gɛt fɔ de, aw dɛn go privɛnt siknɛs, trit, aw dɛn go rehabilitate. So yu si aw dɛn ol dis dɛn kɔnfrɛns, we na a recent one. Ɛn during dis kɔnfrɛns, wetin yu ɔbzav? Yu ɔbzav se dɛn dɔn aydɛntifay, bɔt most of di spikas dɛn, dɛn tray fɔ bring suggestions to wetin dɛn ɛkspɛkt gɔvmɛnt fɔ du in the eyes of those we na wi donor partners dɛn, dɛn bin de pan da mitin de, we na a kɔnfrɛns, ɛn dɛn de tray fɔ aydɛntifay we dɛn de du gud naw, fɔ udat dɛn dɔn wok na di health sector, dɛn gi dɛn prayz, lɛk aw dɛn bin du di tichas dɛn. Bɔt yu de aydɛntifay dɛn tin dɛn, yu de si naw aw a go ebul fɔ put dɛn tin dɛn into documentation, so dat we a de du dis timeline prosɛs, a de dɔkyumɛnt am wit di fɔnds dɛn we dɔn kam, dɛn a de aydɛntifay di prɔblɛm dɛn, dɛn aw a go ebul fɔ du naw di sistɛm, lɛ ɔlman go ebul fɔ si se dis tin ya we a de du, i go ebul fɔ flo. Yu gɛt di workflow, yu gɛt di workforce, yu gɛt di wan dɛn we gɛt fɔ bi di tinkas dɛn. So dɛn universal health coverage ya, dɛn de tray fɔ kam sho wi aw wi go ebul fɔ du dɛn divɛlɔpmɛnt dɛn ya. Bɔt yu si, di spikas dɛn dɔn sɔjɛst se most of the areas na infrastructural development, wi nɔ gɛt bɛtɛ, wi nɔ gɛt financing we dɛn go finance certain areas dɛn, ɛn dɛn dɛn ebul fɔ se na dɛn tin dɛn una dɔn du, una gud tins, una dɔn put policies in place, una de gi 30% towards the free healthcare in terms of medicines. Di tritmɛnt we una de gɛt, we na fri tritmɛnt, di gɔvmɛnt de se una gi 30%, dɛn di wan dɛn we na UNDP, dɛn go gi the rest of it. So dat dɛn go ebul fɔ bay dɛn mɛdisin we dɛn de gi arawnd fɔ se na fri tritmɛnt fɔ dɛn bɛlɛ uman dɛn, fɔ dɛn pikin dɛn, fɔ lactating mɔda dɛn we de breastfeed, so on and so forth. Bɔt yu naw as a gɔvmɛnt, yu fɛn ɔt se aw dɛn tin dɛn ya yu go ebul fɔ achiv dɛn ɛn kɔnvat. So dat bring mi bak naw to wetin de go ɔn na Connaught Hospital. Yu de fɛn ɔt se naw dɛn de gɛt gud infrastructure we dɛn tray fɔ bil kam insay de. Bɔt naw, wi de si da ples de, di sayz ɔf am, di landscape, i nɔ so big fɔ lɛ i go gɛt mɛni facilities fɔ se dɛn de bil nyu tin, de bil nyu tin. Dɛn dɔn bil nyu ples fɔ di oxygen yanda. Dɛn dɔn bil nyu ples biɛn da mortuary fɔ di skul dɛn we dɛn go bigin. Wi bigin de tink usay spes go gɛt fɔ de. So yu de dɔn luk di previous prɔblɛm, na bikɔs ɔf di spes, na bikɔs ɔf di wokman dɛn yu nɔ gɛt dɛn. Naw yu de tray fɔ gɛt dɛn, yu de ɛdyuket, yu de tray fɔ gɛt ɛdyukeshɔn fɔ di nurses, fɔ di dɔktɔs, fɔ pipul dɛn, yu de du faculties dɛn de na da commerce we dɛn de du so, we na a very good thing. Bɔt aw naw yu si insay Connaught naw, wetin dɛn dɔn du recently we a si se na gud tin, bɔt aw i de riflɛkt on the general access of the health insay da yunit de. Naw dɛn dɔn kriet a ramp. Way a de go directly to the ramp? Dɛn dɔn kriet a ramp lɛk we yu de go to da cost recovery eria fɔ go na Ward 2. Ɛn dis Ward 2 na di cancer rehabilitation unit. I mean, it was a kind of palliative care. Di wan dɛn we dɛn de gɛt tritmɛnt fɔ kansa, brɛst kansa, and so on. Dɛn dɔn put ramp, so yu nɔ go de stren fɔ klaym stɛps dɛn. Bɔt wetin egen a fil se dɛn fel fɔ dɔn du, fɔ dɔn si previous areas dɛn of health, nɔto da wan de nɔmɔ. Di tiata de on the other side, we yu de ɛnta na di Connaught, na on the right back. So yu fɛn ɔt se na di rayt lɛft. So naw pipul dɛn de kɔmɔt na tiata, dɛn de bring dɛn frɔm ɔpreshɔn. Wi no aw dɛn de kɛr peshɛnt frɔm ɔpreshɔn, i gɛt rikɔvri prosɛs we i dɔn rikɔva. So naw, aw dɛn de du? Dɛn de ɔlwez ol dɛn pipul ya pan an tin so, we na lɛk a trɔli, we dɛn de rimuv di wil dɛn, ol dɛn lɛk pan dɛn strɛcha dɛn ya, dɛn klem na da stɛp fɔ go na wɔd 4, we na di sɔjikal wɔd. So if yu luk at am, yu go no se yɛs, i luk oke. Dɛn de kɛr am de, bɔt i luk sefa. What of if ɛni kɔmplikeshɔn apin? What of if di wan dɛn we de kɛr dɛn pipul ya ɔp na da stɛp de fɔ go admit am, dɛn nɔ ebul fɔ gɛt gud grip ɔf da tin de, sɔntin apin? Bɔt tank Gɔd, dɛn tin dɛn nɔ apin. So wetin a de tray fɔ se, da ramp we dɛn dɔn bil bitwin da ples de fɔ go na wɔd 2, a go tink se dɛn fɔ dɔn mek a mɔdɛl bak frɔm di tieta. Dɛn sɔpoz fɔ gɛt a ramp we dɛn de push di peshɛnt stret ɔp na da wɔd de. Dat na pat ɔf divɛlɔpmɛnt. So, bɔt yu dɔn bring di divɛlɔpmɛnt, yu put am wan say. Wɛda bikɔs ɔf yu fil se sɔntɛm di fɔnd we a go gɛt ɔnda i big, na dat a go ebul fɔ fokɔs, so a go ebul fɛn we we ɔda tin go apin fɔ da wan, ɔ dis waya i shata. So yu luk at a broader base of health factor. So we yu de divɛlɔp, we na di tertiary say, we dɛn se na di big say naw, dɛn yu si se there are still few tin dɛn we dɛn gɛt fɔ tray luk into, we dɛn go ebul fɔ divɛlɔp, ɛspɛshali da ramp we de kɔmɔt na di sɔjri fɔ go ɔp na da sɔjikal wɔd de, dɛn gɛt fɔ tray put am. Da say de we di pipul dɛn de go fɔ di palliative care, i vɛri yusful fɔ ramp bikɔs dɛn i de enebul di aksɛs. Bɔt what about fɔ go ɔp na da ples de? So naw yu de si se dat leta naw we dɛn go se, oke, lɛ wi kam bil dis ya, lɛ wi kam bil dis ya, yu bigin de tink abawt di spes. So dat lid mi dayrɛktli egen to dis tin ya we dɛn dɔn prɔmis wi se dɛn go ebul fɔ bil fɔ wi frɔm da fɔnd we dɛn de kech frɔm da Commission of Inquiry, ACC, in anti-corruption, fɔ bil dis mɔdan ɛn well-equipped ɔspitul we dɛn de tray fɔ bil fɔ wi, we go gɛt ɔl dɛn tin dɛn ya in da bildin de. Wi si di minista dɔn go na Senegal, i se i de go tray fɔ gɛt an idea of far-fetched knowledge fɔ kam bring am. But some of them has to be locally based bikɔs i de tray fɔ se na in spich, dɛn se na hub-spoke approach. Ɛn da hub-spoke approach, dɛn de tray fɔ du a patient-centered care. So look at the health, patient-centered care. So dɛn pipul dɛn de we de lift da tin dɛn na da ramp we a de go ova stil so, na da stɛp de fɔ go ɔp. Na ɛldali pipul dɛn we dɔn kɛr ej naw. What if dɛn dɔn taya da de de, sɔntin apin? So those are the things yu de si. A de ɔlso tink ɔf bringing structure. Dɛn dɔn du wɛl naw fɔ bring di ɔksijɛn we dɛn dɔn ɛkstɛnd smɔl na di bak de. Wi no se dɛn du da wan de, bɔt wi dɔn fɔ si areas wherein yu bin gɛt wetin dɛn bin kɔl di West Africa ECOWAS, di ECOWAS Parliament, we dɛn se dɛn de tray fɔ impruv, advance cooperation amongst member states, wetin na di health, tourism, trade and investment. Wi dɔn si di Tunis, we na di nyu prɛsidɛnt, Mr. Tunis, Professor Tunis, we bin de na di ed de as a prɛsidɛnt naw, dɛn dɛn kam bigin de bring tin we dɛn go bring sayɛns, dɛn go bring divɛlɔpmɛnt, dɛn go bring research center. So I don't know how all of these things are coordinating. So na de yu de tray fɔ si se da streamlining, yu nɔ de si am se i de wok bikɔs sɔntɛm yu de gɛt phases dɛn we de kam. Wi bin gɛt di ɔda wan we dɛn bin go du na Keri Tɔŋ, we dɛn se na ɔda ɔspitul bin de de, and so on and so forth, we na Arabs dɛn. Bɔt wi nɔ si ɛnitin dɔn kam bigin, we dɛn bin se dɛn ivin bigin de mek di mɛdisin. Ɛn dis na aydia we dɛn se dɛn gɛt insay di ECOWAS. So naw, wetin yu de si se misin ya, di misin link na di eria we dɛn nɔ ebul fɔ dɔkyumɛnt tin dɛn in a digital way, we dɛn de tray fɔ divɛlɔp, fɔ se tin dɛn go bi in a digital way, yu gɛt access to information, dɛn ɔl di yunit ɛn di aydia dɛn de in wan say, dɛn yu fokɔs naw on the patient care bikɔs ɛvritin de in da pakej de. Bɔt we yu bigin de lus awt tins, dɛn yu de si se yu de bring in partners in health, yu de bring dis ɔda pipul dɛn, dɛn wi nɔ de si a streamline, dɛn na de yu de si divɛlɔpmɛnt, i de ɔlwez alter. Bikɔs di ɔspitul insɛf, ivin da kansa tritmɛnt, na a ledi we bin gɛt dis Pink Foundation, Thinking Pink Foundation, na UK na ya wit MEPS Trust, dɛn ebul fɔ go rehabilitate am. Ɛn na dat mek yu si da ples de dɔn luk fayn. So tru da wan, dɛn dɔn put ramp de. So lɛ i nɔ bi se nɔmɔ na sɔntin we sɔmbɔdi go divɛlɔp in yon aydia, i bring am, Dɛn na frɔm da tɛm de na una go push una yon. Dɛn una nɔ de luk frɔm previous tin dɛn we bin dɔn de afɛkt di tin. Bikɔs naw in de fokɔs as di minista on the primary health care. Dat fɔ se as yu sik na vilej, dɛn de ebul fɔ aydɛntifay, dɛn ɛp yu de. So na dat dɛn bring di mobayl klinik tin dɛn we dɛn de muv abawt and so on and so forth. Bɔt wi nɔ no how effective it is. Wi dɔn si di pilot scheme of di drone medication we dɛn de sprɛd bay, we dɛn de tray fɔ diliva mɛdisin to dɛn less privileged ples, we dɛn de yuz di drone. But that was a pilot scheme. So, bɔt wi nɔ no naw we i go bigin de fɔnkshɔn, we dɛn go se wi dɔn gɛt ɔmɔs drones, wi dɔn gɛt ɛkspat dɛn we wi dɔn tren, dɛn wi go de diliva mɛdisin akɔdin to di ongoing needs fɔ dɛn. But the pilot scheme is just sometimes yu dɔn si se dɛn dɔn aydɛntifay, yu de si se dɛn de gɛt the breakdown of the process, we dɛn dɔn se na so wi go put am, na so wi go put am, lɛ wi involv dis pɔsin, na in go ol dis. So that is the area of streamlining we i vɛri, vɛri impɔtant, provided yu fala those steps we i go bi se yu de shift the balance of the planning process. So we yu de shift di balans, yu de balans se yu, na yu go ebul fɔ tɛl wi wetin dɛn nid de. Yu we de diliva, wi de mek a proper follow up towards this kind of development. So dis na in na di tin dɛn we yu de si se divɛlɔpmɛnt wi want am fɔ kam. Yu de si se bak di praysis dɛn de chenj. Makit, wi de gɛt prɔblɛm. Se, wɛl, wi nɔ ebul fɔ gɛt wi lokal kɔntɛnt prɔdɔkt dɛn fɔ divɛlɔp ɛn fɔ lɛ wi go protɛkt dɛn. Wi gɛt di sem aydia egen we ECOWAS dɔn tray fɔ bring. Wi nɔ no aw fa dis tin de materialize bikɔs wi nɔ de si ɛnitin dijital fɔ se lɛ a go go si am, di infɔmeshɔn ya, lɛ a go gɛt am. Aw fa dɛn dɔn go wit dis tin ya? Wi de si ɔda kɔntri dɛn de gɛt da trade partnership. Ɛn we yu de tɔk ɔf da trade partnership, yu de protɛkt se lɛ rɛs nɔ kɔmɔt na Salon, lɛ i nɔ go na Guinea, ɔ lɛ Guinea, dɛn yon dis nɔ kɔmɔt de kam ya, ɔ a nɔ de du, aw dɛn kɔl am? Yu nɔ de du subvention, ɔ a de tray fɔ gi mɔni, subsidy towards the petrol, so dat i nɔ go go na Guinea. So ɔl dis kayn ɔf tin, i dipɛnd on the trade agreement we una fɔ tray put. Bikɔs if una no se na sɔntin we de afɛkt di eria we wi de liv, na di western region of da Africa de, in other words, wi yon rijɔn, wi de tray fɔ plan am towards a way we i bi se i de fokɔs on di pɔsin we wi de tray fɔ achiv frɔm wi donor partners dɛn, we de tɛl wi se wi gɛt fɔ sustain, wi divɛlɔp dɛn gol dɛn ya we de sustain divɛlɔpmɛnt na di kɔntri. So ɛnitin we wi de du, na da mɔni de dɛn de tray fɔ gi wi. So wi de du am naw based on wi yon stayl. Wi de mek am based on wi yon we fɔ lɛ wi go ebul fɔ achiv am. Wi de no se yanda na pɔtɔ-pɔtɔ de, so wi go bil am, wi de bil sɔntin fɔ lɛ i go go de. If na di drone, na in go ebul fɔ rich de, na in wi go tray fɔ lɛ wi go enhance ɛn wi go ebul fɔ divɛlɔp ɔ wi gɛt mɔch ɔf am. So i de bring yu kam ɔf ɔlwez we yu de tray fɔ bring divɛlɔpmɛnt, yu de tray fɔ bring nyu initiatives, yu de tray fɔ lɛ yu go put lɔ dɛn we go bi se dɛn lɔ dɛn ya, dɛn go bi dɔn, ɔ di policies dɛn we a de put, a de put di lɔ, a rayt am dɔŋ, na so wi gri, ɛn dɛn wi de tray fɔ put sɔntin towards am. If na mɔni fɔ bil di structure, na de yu de kam pan da ad policy we go involve di wan dɛn we gɛt sɛns fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ du am. We yu luk at di IMF, di visit, di ɔda pipul dɛn de kam, dɛn de visit, bikɔs wet ban dɛn lɛk pepa biznɛs, dɛn lɛk tin we una ɔl dɔn gri. Wans dɛn si una dɔn gri na palimɛnt, dɛn no se, o, dɛn wan ya, dɛn dɔn put lɔ we go wok so. Bɔt i de wet naw fɔ si aw dis go bikɔm sustainable. So na de yusɛf de ring yu bɛl se as a developing country, yu de tink ɔf da sustainability, na in fɔ bi yu key word. Yu dɔn de tray fɔ tɛl yu di policies dɛn we yu fɔ put towards am. So yu de interpret dis policy we na soft policy to hard policies, so dat yu go ebul fɔ sustain da divɛlɔpmɛnt de. Na de yu go se, a bay tumara, dɛn instrument dɛn ya we de kam fɔ kam wok, lɛ dɛn go ebul fɔ bi tractor we go du sɔntin we agriculture go wok. A de fɛn engineers, experts, a de fɛn say we bi se dɛn nɔ go pwɛl, a nɔ riples dɛn. Na sustainable, nɔto we tumara sɔntin rɔng naw, na pwɛl i dɔn pwɛl, dɛn wi nɔ ebul fɔ put mɔni ɔ expert fɔ lɛ dɛn go divɛlɔp am. Bikɔs nɔto fɔ wan de, dɛn target 2030. Ɛn we dɛn de target 2030, na de pipul dɛn nɔ kin ɔndastand. Dɛn dɔn expand am to 2030, universal health, ɔl dis ɔda program, development, na so fɔ dɔn rich. So dɛn put mɔni fɔ am. So ɛni mɔni we kam, dɛn mɔs gɛt fɔ gi una. I lɛf to di pɔlisi we una put. So fɔ bigin bost se dɛn dɔn kam gi wi mɔni, dɛn dɔn kam gi wi mɔni, that's not the problem. Wi ɔl gladi fɔ am. Bɔt no se na tin we dɛn dɔn put se dɛn go du am. Pas dɛn rich say we be se dɛn se, yɛ, wi nɔ si se natin nɔ apin, dɛn stɔp. But that is not what we want fɔ kam stɔp say wi nɔ ebul fɔ achieve these goals in a sustainable way. Di health na paramount tin we dɛn gɛt fɔ tray luk to wit ɔda tin dɛn we de nia am, bikɔs we yu si dɛn want fɔ zero hunger according to the sustainable goals we dɛn se dɛn fɔ de. Dɛn naw no poverty fɔ de. Dɛn want fɔ lɛ gud health go de ɛn lɛ pipul dɛn gɛt wɛlbɔdi, dɛn gɛt quality education, and then gender equality. Bɔt we i kam pan gender equality, UNDP, day before yesterday, dɛn put ivin a tweet we dɛn tɔk abawt dat, se dɛn de tray fɔ si se na da wan de we kɔntri want fɔ divɛlɔp, una fɔ gɛt gender equality. Bɔt dɛn de stil wet fɔ lɛ dɛn pas dis bil na palimɛnt, se as an act fɔ lɛ i go bi dis. Naw wi de se de diskɔs abawt 30%. So this is the area we yu de du a planning, development of a country, ɛn wi de gɛt di developing partners dɛn de de ɔnda, dɛn de briŋ fɔ wi. Na wi gɛt fɔ mold da pattern de so dat wi go ebul fɔ achieve am. Bikɔs yu gɛt ɔnda di eria we di gɔvmɛnt gɛt prɛshɔ bak frɔm past ɛn previous and the present abawt dis United Nations Human Rights Council, we na da Universal Periodic Review in terms of aw dɛn de handle prisoners, in terms of pipul dɛn gɛt human rights fɔ tɔk, ɔ dis violence in terms of election, bikɔs wi gɛt a case study we dɛn put bifo dɛn. So dɛn de wet naw di recommendations. A tink na rawnd di Tonkolili eria we dɛn bin yuz as a case study, we dɛn go shut sɔmbɔdi, dɛn kil am. So dat na di case study during the last meeting we dɛn bin mit. Na in Salone, di CSO, di wan ɔf di civil rights wan, i bin gi. So wi gɛt da prɛshɔ de, human rights dɛn de ɔnda. Wi gɛt ɔl di tin dɛn ya. So di policies dɛn we yu de briŋ, yu de briŋ dɛn kam. Bɔt we dɛn kam naw tumara fɔ investigate di bodies dɛn we responsible, se, wɛl, lɛ wi chɛk una ɔnda wetin una du. Na de wi de mek se divɛlɔpmɛnt, i nɔ go go bifo. So wetin wi de tray fɔ du, lɛ wi pre, lɛ wi gɛt a single location, wi gɛt a proof of hope, so dat Gɔd go ebul fɔ ɛp wi leaders dɛn as dɛn de du dis divɛlɔpmɛnt, di outcome, wi go ebul fɔ evaluate am, ɛn dɛn wi go ebul fɔ gɛt an early detection aw wi go ebul fɔ sɔlv dis divɛlɔpmɛnt na wi eria. Thank you very much for giving me the platform, and I only hope se Gɔd go ebul fɔ ɛp, dɛn go ebul fɔ put mɔ ɔf dɛn GDP we frɔm 6 to 11% fɔ di health, dɛn go ebul fɔ ad am mɔ, ɛn dɛn go ebul fɔ utilize wetin de at hand. Lɛ wi go si di outcome ɔf am. Thanks a lot. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛp wi neshɔn ɛn wi leaders. Lɛ Gɔd ɛp wi, sa. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome. Yes, sir. Yeah. Dat na Usfriend in yon summary fɔ di wik. Wi want fɔ se thanks to Tony and also Usfriend fɔ dɛn submission tide. We wi de tɔk abawt transportation the other day, a bin gɛt early morning runs, so a lɛf Waterloo rawnd abawt 6 o'clock-ish. A rich Dreye Junction, a nɔ biliv. If yu si pipul frɔm nɔsri pikin dɛn, 6 o'clock mɔnin, frɔm nɔsri pikin dɛn te to di big big wan dɛn. A bigin fɔ wɔnda se, wat tɛm dɛn pipul ya grap na bed fɔ dɔn jomp na strit dis awa? Ustɛm? Papa Gɔd. Pipul de sɔfa fɔ transpɔt na Salone. Pipul de rili sɔfa fɔ transpɔt na Salone. Trɔst mi. In the evening, ɛnti mi na Waterloo a de, Dreye Junction. Empty container. You know the trailer, the container, the empty one? Yu fɔ si we pipul dɛn de jomp insay yanda fɔ kɔmɔt jɔs Dreye Junction rich Waterloo. It is sad. A lot of wi dɔn tray transpɔt biznɛs. I nɔ wok. Mi we de tɔk so, a dɔn tray am. I nɔ wok. Bikɔs di pipul dɛn na Salon, di drayva dɛn, most drayva dɛn, na mek dɛn kin gɛt stetmɛnt we dɛn kin mek, "A, mi braman dɔn bay motoka fɔ mi." Na fɔ udat yu bay motoka fɔ? Bɔt if gɔvmɛnt want fɔ andul transpɔt biznɛs, dɛn kin. Bɔt di we aw wi dɔn de andul am to naw is not the same. Ɔmɔs bɔs dɛn we dɔn kam Salon? Ɛni bɔs we kam, dɛn de prich pan wi se dɛn kin kam, dɛn kam wach di rod, dɛn dɔn du dis, dɛn dɔn du dat. Na Salon dɛn de go wit brand new, brand new. I nɔ tek 1 ia sɛf, i dɔn dɔn. If na di pɔsin we di drayva nɔ sabi yuz am, if na pɔsin we kɔnɛktɛd na in dɛn gi fɔ drayv, lɛk ɔl di tin dɛn we de mek tin nɔ go bifo, na dɛn we de du. But trust me, pipul dɛn de sɔfa we i kam to transpɔt. A nɔ go tɔk bɔt di layt, di wata. Pipul gɛt fɔ go wok. Pipul gɛt fɔ go skul. Pikin dɛn, nɔsri pikin, yu dɔn wek am 6 oklɔk, yu dɔn pul am na strit. Ebo! Di slip nɔ, ɔmɔs oklɔk yu wek da pikin de? A nɔ de tɔk ɔf di wan dɛn we nɔ gɛt wata, we de wek pikin dɛn as early as 4 in the morning, gi dɛn kitul fɔ go fɛn wata. Sɔmtɛm we yu de drayv, yu de si dɛn tin dɛn de, it's sad. It's sad. Pikin nɔto pikin na Salon. Yu no ɛgzaktli wetin wi dɔn kam ɛkspiriɛns usay wi de so, as compared to wi beloved we wi lɛk, swit Mama Salon. Pikin nɔto pikin de. Di wok we pikin de du, di wok we pikin de du na Salon. Hay! Usɛf go se, wɛl, usɛf na dan de dɛn bin du wisɛf. Pikin nɔ fɔ bi pikin? I nɔ fɔ slip te ɔmɔs oklɔk? Hey, Daddy God. A op wi gɛt fɔ aks di rayt kwɛstyɔn dɛn. A op. Hey, Papa God. Yu si, una, a de tɔk to yu, Dauda Mamadou Sheriff. Na una na di prɔblɛm na Sierra Leone. Una. A de tɔk wetin a de tɔk. Yu de kam aks mi se transportation dɔn bi di prɔblɛm in di kɔntri for time immemorial. Wetin na yu contribution towards the people? Na a de du so, if yu nɔ no. My contribution towards the people, that's what I'm doing. Instead of yu we de sɔpɔt di pati, lisin ɛn go tɛl dɛn se, bɔt pipul dɛn de sɔfa fɔ transpɔt, yu de kam aks mi bak. Sɔm ɔf una na kin mek pipul dɛn lɔs dɛn kul. Trust me. Wɛn las yu go Salon? Wɛn las? Fɔ kam aks mi wetin a dɔn du. Wetin na di contribution? Una de sɔpɔt blindly. Na una prɔblɛm dis. Mek Gɔd sɔri fɔ una. Mek Gɔd sɔri fɔ una. Yu nɔ yɛri wetin a tɔk na ya jisnɔ? Se a put an pan transportation biznɛs. Bɔt una kin sidɔm na di kɔmfɔt ɔf usay ɛva una de, ɛn una tek una pati we una de sɔpɔt pas wetin pipul dɛn de go tru na Sierra Leone. Yu tink se da pikin we de go nɔsri, i dizav fɔ mek 6 oklɔk dɛn dɔn pul am na strit? Yu no ɔmɔs oklɔk dɛn wek am na bed? Ɛn? Yu tink se di smɔl wan dɛn frɔm, a go se 5, 6, 7, 8, 9, 10, dɛn dɔn wek dɛn 4 oklɔk mɔnin fɔ go fɛn wata? Yu tink se dɛn dizav dat? Bɔt egen, wetin de bi wit wi, na wetin wi aks fɔ. Na wetin wi aks fɔ. Na in mek. Bikɔs wi tɔk am te, wi di Sierra Leoneans dɛn, ɔntil way yu nɔ tinap mek bɔd kam le tin na yu ed? Ɛn? Way? Way yu nɔ tinap? Pipul dɛn de tɔk wetin de mɔna ɔda pipul dɛn. Yu de kam se wetin yu dɔn du. Wetin a de du so? Yu no ɔmɔs i kɔst fɔ rɔn dis? Ɛn? Yu no ɔmɔs i kɔst fɔ du wetin a de du so? Yu dɔn fala Sierra Network? Yu no wetin na wi bil? Come on. Don't even go there, I beg you. Yeah? A mek a se sɔm ɔf una na kin mek pipul dɛn lɔs dɛn kul. Lɛk se ɔl wetin a tɔk so na lay a lay. Lɛk se nɔto di rialiti, nɔto in de apin. That's why I ask you, wɛn las yu go Salon? Go mek yu fil wit di pipul. Dɛn sɔntɛm yu go se sɔntin ɛls. Ɔrayt. A de opin di fon layn. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, dis na Patrick. Yɛs, Patrick, yu gɛt 5 minit, sa. Mi wetin a jɔs na fɔ nɔ lɔs diskɔrej, yu no what I mean? Sɔm ɔf dɛn pipul ya, dɛn gɛt Fangandama blɔd insay dɛn. Bikɔs na onli pɔsin we gɛt miks blɔd, we in blɔd nɔ rayt, na in de biev, bikɔs yu de si di trut, yu de tray fɔ agyu ɔntɔp ɔf am. Bikɔs ɛvribɔdi no, pikin sɛf na Salon no se tins nɔ de go wɛl. Insɛf, as yu jɔs tɔk am, pikin we dɛn bɔn tide, as lɔng as in yay opin, i go no se tins nɔ de go wɛl na da kɔntri de. Bikɔs we i de tek tɛm fɔ lɛ dɛn ivin fid am wit bɔbi ɔ milk, bikɔs sɔm kɔmbra go tɛl yu se i nɔ gɛt brɛst milk bikɔs i nɔ it tide. Dat de fil am, dat de tɛl yu. So nɔ diskɔrej, mi brɔda. I mean, as yu se, nɔmɔ, sɔmtɛm sɔm ɔf dis folks, dɛn rili de gɛt ɔn yu nav, yu no, i go ad fɔ lɛ yu kɔntrol yusɛf. Bikɔs dɛn se at nɔto bon, yu no. Yu na mɔtalman, yusɛf gɛt yu yon filin. If yu de tɔk di trut, ɔda pɔsin de tɔk nɔnsɛns, nɔ diskɔrej. Bɔt as yu no nɔmɔ naw, if yu dɔn pɔsin, aw du dat? Yu se wi de blɔk am, yu blɔk am. Mek yu nɔ ivin de tink di nɔnsɛns tin dɛn de. So that is the main thing. As we all know se wi kɔntri, most pipul, as yu tɔk se yu dɔn put yu an pan transpɔt biznɛs. Usɛf dɔn put wi an pan am? Mi nɔto tu, kɛkɛ ɛn bayk. Wetin apin at the end? Na stori dɛn bigin de tɛl mi. Di pɔsin we a bay fɔ lɛf abandon fɔs di bayk kam sidɔm na Fritɔŋ. Wetin apin? O brɔda, dis na dis na dat. A se, oke, sɛl am. A nɔ want bɔku tɔk. Kɛkɛ, wetin apin wit am? Dɛn se i de brek, bran nyu kɛkɛ, insay 1 ia, i bigin gi taya prɔblɛm, bigin gi injin prɔblɛm. So a se, wetin de? Ɛn fɔ se dɛn nɔ de mek di kɛkɛ dɛn strɔng. Ɛvribɔdi gɛt dɛn yon. If sɔm man bigin opin dɛn yon istri pan transpɔt na dis kɔntri, na dis program, i nɔ go ɛnd. Bikɔs ɛvribɔdi, rili, as wi ɔlwez de se dis, Tony tɔk am, di instityushɔn, dɛn nɔ de put dɛn. Na prayɔriti nɔ de, prayɔriti nɔ de. Bikɔs if prayɔriti de, na dɛn de se as yu de tink bɔt wetin di prɛsidɛnt bin tɔk, we i go donet ɔmɔs 2 biliɔn. As yu tɔk se dis 2 biliɔn, if dis gɔvmɛnt tek da 2 biliɔn. A nɔ se i gud fɔ gi. Yɛs, na Gɔd biznɛs. Bɔt yu na di lida. Yu no di kayn kraysis we de go ɔn na yu yon kɔntri. Dɛn yu go na nashɔnal redio, yu tɔk am ɔ TV. Pipul dɛn go se yu nɔ gɛt prayɔriti. Ɛn tɔk ɔf di 2 biliɔn, dɛn go gi bak anɔda 100 miliɔn. I gud fɔ gi. Dat na givin, na prinsipul we yu de gi towɔds Gɔd wok, bɔt yu de gi wit wizdɔm. Na dat na mek wizdɔm aplay, kɔmɔn sɛns, as Krio man se, kɔmɔn sɛns. So yu nɔ gɛt prayɔriti. Yu no se wi ɔl de gi. A de pe mi tayt na chɔch. A de gi mi ɔfrin. Wɛl, plɛj ka gɛt, bɔt if a nɔ de go, a nɔ pe mi rɛnt yet, dɛn di las mɔni we a fɔ pe mi rɛnt wit. A no se if a no Amɛrika we yu nɔ pe rɛnt, let fi fɔs, na in dɛn de nak yu fɔs. Dat na wan. Mi yon na $100. If a nɔ pe ɔn di fɔs, di sɛkɔn kam, biliv mi, na 100, a nɔ, na tu tɛm dɛn dɔn gɛt mi, dɛn fɔgiv mi di wan. Di sɛkɔn a lɛf fɔ pe am bikɔs a let. A tink di tɛm fɔl ɔn Sɔnde. Di tɛl difrɛns, a fɔgɛt fɔ go drɔp di mɔni ɔda. Yu dɔn si? So yu de yuz wizdɔm we yu de gi. Wans yu de tink bɔt dat, a se, a, fɔ se dis gɔvmɛnt nɔ gɛt prayɔriti. Pipul dɛn de kray fɔ kɔmɔn besik tin dɛn. Besik, besik. Da 2 biliɔn de, biliv mi, put am pan ɛnitin na Salon, da 2 biliɔn de de gi prɔfit. I go wok wɛl. Bɔt we yu tɔk, dɛn se yu nɔ lɛk dis gɔvmɛnt. Wich gɔvmɛnt in di rayt maynd ɔ rayt pɔsin go sidɔm, yu si yu kɔntri, dis kɔmɔn man de grɔmbul fɔ besik tin dɛn, dɛn se yu dɔn go donet 2 biliɔn ɛn plɔs simɛnt, sansan. I nɔ fia. I nɔ fia. I gud fɔ gi, yɛs, bɔt yu de gi wit wizdɔm. Da tin de bɔda mi so mɔch dɛn dez. A se, man, i nɔ ɔlrayt. Dɛn di ɔda tin bɔt dis, dɛn diplomat dɛn, watɛva we dɛn de gi. Na di we di kɔntri dɔn de, bikɔs wi gɛt strɔng instityushɔn, nɔto ɔl kayn kɔlɛj de jɔs de go de gi pipul dɛn digri. Luk we dɛn mɛnshɔn, a lisin 98.1 di ɔda de. Wan ɔf di Africa wetin kɔlɛj, aw dɛn kɔl am, Africa East Technical wetin, we dɛn se ivin di Sovula, ɔ di gay we dɛn bin de intavyu, kɔl Sovula in nem. I kɔl di klak, yɛ, na palamɛnt, i kɔl in nem. I se ɔda tɔp tɔp ɔda pipul dɛn, dɛn wan dɛn de ɔl, aw dɛn go ebul difɛnd dɛn tin dɛn de? Ɛn gɔvmɛnt dɔn gi dɛn pozishɔn. Yu dɔn si? So aw yu go, we yu gɛt bakdo digri, kam na pawa, aw yu go tink bɔt pipul dɛn? Wi kɔntri, as yu de se nɔmɔ, di tin dɛn we wi de du na dɛn kayn, yu go pe wan de. Mi no dat yu go pe. Di sɛnsitayzeshɔn go ɛnta insay pipul dɛn, yu go pe. Dɛn go rialayz it. Nɔ. I dɔn te we yu de tek pipul dɛn fɔ grantɛd. Fɔ ɛvritin we dɛn tɔk, pipul dɛn de stren. Mi, a ɔlwez de tɔk am. Sɔm ɔf dis tin, lɛk mi, a de fil am. I de pen, bikɔs ɛnitin we go ɔnda, i de kam to mi bikɔs di kayn famili we a kɔmɔt, a no se na mi wan de, na ɛnitin na mi dɛn de kɔl. Ɛnitin, nɔto mi wan, ɔda pipul dɛn de we de go tru dɛn tin, ɛn yu nɔ go ebul dinay sɔm ɔf dis imidiet famili. Dis nɔto ivin frɛn dɛn o, ɔ ɔnkul dɛn, dis na yu mama, brɔda ɔ yu papa, na in de kɔl yu, de tɛl yu dis. If na lɛk mi, ɔlmos sɔm ɔf mi ɔnkul dɛn, mebi a tink dɛn de go tru mi mama bikɔs dɛn no se i de ebul mi. If dɛn kɔl mi dayrɛkt, a no, mi mama na we kɔl mi, nɔ se a go dinay am da momɛnt de, bɔt leta ɔn a go se, oke. So yu dɔn si, di prɛshɔ de de ɔn wi. Yu dɔn gɛt yu yon bil, mɔnt de dɔn, yu dɔn plan, yu se yu lɛf fɔ pe yu os rɛnt, yu ka not, yu layt bil, yu intanɛt bil, yu sɛlfon bil, fud de, ɔl dɛn tin dɛn de, yu de, ɔmɔs yu de wok an awa. Mebi sɔm ples dɛn de ovatɛm nɔ de de sɛf. Dɛn yu dɔn bɔjɛt yusɛf, dɛn sɔmbɔdi kɔl yu wit $200 prɔblɛm, $100 prɔblɛm. Yu nɔ go se, o, yu nɔ go dinay dɛn. Di prɛshɔ de de. I de de tumɔs. So na in mek wi de tɔk dɛn tin de, bɔt if sɔm instityushɔn de wok prɔpali na da kɔntri de, yu ebul sɛt ɔp sɔm pɔsin in biznɛs ɔ wɛrɛva, if di pɔsin go de an mɔni, i nɔ go de jɔs de kɔl yu ɛniaw. Bɔt we yu tɔk na difrɛn. Ɛn na dat mi gɛt tinɛt. Thank you. Thank you very much, Patrick. Welcome on board, sir. You get 5 minutes. Oh, thank you very much, sir. Mi brɔda, yu na di nays wan. Lɛk wi we gro ɔp na Magazine, na wi fayn lɛ dɛn kayn gay ya nɔ de rɔn into dɛm. But keep doing the good job. Gɔd go pe yu. Wi ɔl no wetin yu de go tru fɔ put wi klos to Salone ɛn di kayn, di 3 mɔnt ɔf we wi tek na Salone, di amount of time we wi mis yu, i nɔ gud fɔ tɔk. So kɔntinyu fɔ de du di gud jɔb, mi brɔda. Anyway, a wan tɔk a little bit about this APC thing. Yu no, fɔs, wetin mi wan se bɔt dis, yu si, na di tɔk dis we wi bin de tɔk, ɛn we mek pipul lɛk mi kin de tɔk ɔl di tɛm, pipul lɛk mi se wi nɔ lɛk APC. APC gɛt gud pipul dɛn. Di kayn pɔnishmɛnt, di kayn tin dɛn we APC de go tru tide, dɛn nɔ dizav am. Yu nɔ de trit ɔpozishɔn, a big ɔpozishɔn pati lɛk dis. Bɔt di fawndeshɔn we APC, we kɔl dɛnsɛf se dɛn na di pati we de du fɔ di pipul ɛn we de du a lot of things dɛn. Lɛk we a kin tɔk, pipul de se, "Nɔ kɛr wi go bak." Yɛs, lɛ wi go bak, mi brothers and sisters. If APC bin dɔn du tin dɛn we dɛn bin sɔpoz fɔ du, dɛn rɔbish ya we dɛn gay ya bin de du, bikɔs sɔm ɔf dɛn tin ya we dɛn de du tide, dɛn bin fɔ gɛt fɔ chenj di kɔnstityushɔn ɔ chenj sɔm kayn ɔf lɔ dɛn we di ol wɔl sɛf go no se nɔto so fɔ du bifo dɛn ebul du wetin dɛn de du so. Bɔt di tin dɛn we dɛn de du naw, di wok we APC nɔ du, wetin dɛn lɛf undone, di pɔt dɛn we dɛn nɔ klin, na di dɔti wata na in dɛn de go tru so, which i nɔ fia, dɛn nɔ sɔpoz fɔ trit dɛn dis we. Bɔt dɛn we ol dɛnsɛf, bikɔs mi nɔ ol dɛn da we de, we ol dɛnsɛf se dɛn na di pati, tin dɛn we dɛn nɔ du, na in dɛn wan ya de yuz agens dɛn tide, de trit dɛn di kayn. Bikɔs first of all, wans we Yansaneh dɔn tɔk fɔ se dɛn dɔn disassociate dɛnsɛf ɔ dɛn nɔ no Adebayor, that's it. Dis krezi jɔj nɔ gɛt ɛni mɔ rizin fɔ tɛl dɛn se, una rayt lɛta to am. That's it. Di ol wɔl, na so i de apin. We sɔntin apin, yu se, wi de si am na ɔl di tɛm. Ɔl di tɛm wi de si am na we sɔmbɔdi de du sɔntin, na jɔj de tɛl am se, whatever comment we i du nɔ riflɛkt wi kɔmpni. That's it. Ɔ whatever tin, behaviour we i du nɔ riflɛkt wi di kɔmpni in beliefs ɔ di kɔmpni pɔlisi. That's all. Done with it. Fɔ go tɛl dɛn se, wɛl, go kɔl di man, tɛl am se mek i sɛn wi email ɔ audio. Dat na nɔnsɛns. A gɛt anɔda ansa to a kwɛstyɔn. Adebayor se, dis tin we apin. In fact, Adebayor, i ivin prez Yansaneh. I nɔ tɔk bad bɔt dɛn o. A gɛt in audio we kɔmɔt tide. I prez Yansaneh sɛf. I se dis na di bɛst tin we apin fɔ APC. Bikɔs naw dɛn dɔn gɛt Maada Bio usay dɛn want am. Naw Maada Bio de rispɔnd wit di pipul dɛn. So dat na wan ɔf di ansa we a bin gɛt fɔ yu. Dɛn dis gɔvmɛnt, dis yunivasiti prɔblɛm. Na di tin dis we a de tɛl yu. I stand to be correct. Di richest man na di wɔl tide, Elon Musk, a nɔ fil se i gɛt PhD o. A nɔ fil se da gay, bikɔs na South African. Na South Africa na de i kɔmɔt, we i kam na LA. Na LA i bin de, po po wan. Na in bigin wit governor of California bigin de gi am mɔni we i bigin fɔs wit dat solar system. Te na in bigin wit satellite. Bifo na in bigin prodyus dat Tesla. We bikɔs ɔf di taksis dɛn ay na California, na in muv in Tesla we dɛn kɔl to Texas. Naw in na di richest man, sɛkɔn bay di gay we gɛt Amazon. A nɔ si di PhD na in an o. Bill Gates, na college dropout. Da bɔbɔ we gɛt Facebook, na college dropout. Bɔt Africa, Salone to be precise, i gɛt, I mean, di pipul dɛn so big into this PhD and UYB and SSD and QYS, it's so much like crazy. Na Salone wi gɛt injinia dɛn, dɛn nɔ sabi bil brij frɔm dɛn bathroom to dɛn living room. Bɔt dɛn want lɛ dɛn de kɔl dɛn injinia dis, injinia dat. Dɛn nɔ de du ɛnitin wit am. Mi ɔda kwɛstyɔn is, way wi kɔntinyu ɛni prɛsidɛnt we sidɔm na Salone, wi fɔ kɔl am dɔktɔ? Wetin na di rizin biɛn dat? Way dɛn fɔ de kɔl dɛn dɔktɔ? Way? Udat de gi dɛn dɛn ceremonial degree dɛn de? Way pas dɛn kɔl dɛn dɔktɔ we dɛn nɔ gɛt PhD ɔ dɛn nɔto whatever dɔktɔ? Way dɛn fɔ de, ɛniwan we sidɔm pas dɛn gi am dɔktɔ? Way dɛn tumɔs, tumɔs certificate ɛn dɛn tumɔs accolade we dɛn pipul ya nɔ deserve? Na in de kɔz ɔl dis. Naw, ɔlman na Salon want digri, ɔlman want sidɔm ɔnda air condition. Sem tin wetin Tony de tɔk. Nɔbɔdi nɔ wan wok na Salon. A de tɔk dis rayt de, una tɔn agens mi. Africa dɔn de bikɔm di laziest continent na di wɔl. Africa, we na bin di hardest workers, we bin gɛt di hardworking pipul dɛn, we bin de kam na dis kɔntri, wi de wok. Wi yon African American brɔda dɛn we dɔn bɔn na ya, we dɛn de go fɛn wi na wi ples dɛn, dɛn de admaya. African man naw, tide, tide, i gɛt smɔl tin tide, i wan go sidɔm bak na Africa fɔ tɔch in yon brɔda dɛn ɛn sidɔm ɔnda air condition ɛn nɔ du natin ɛn tek ɛvri little we dɛn de fɔ gɛt. Na in dɔn lɛf na wi an. Now, let me go to President Bio. I'll tell you something. Dis man na a disgrace. Maada Bio, a tink Maada Bio, i lɛf smɔl, i gɛt fɔ go dɔŋ as one of the worst human being we Mama Salon dɔn ɛva prodyus. Maada Bio sidɔm, ɛn Maada Bio nɔ fred Gɔd. Na in de go sidɔm, i kɔl mitin, i sidɔm wit pipul dɛn, dɛn investors, dɛn trader dɛn, ɛn dɛn pipul dɛn we, gas pipul dɛn, ɛn ɔl dɛn makit pipul dɛn, ɛn traders union, importers and all that. Ɛn i de go tɛl dɛn se, dis nɔto nɔbɔdi in fɔlt. Nɔbɔdi nɔ de at fault. Can you believe this? Can you believe this? Usay, we yu manhood fɔ bi di big wan na di rum ɛn se, you know what? A de aksɛpt dis blem. Because at the end of the day, yu na di father of the nation. The buck stop at you, Mr. President. Yu nɔ ɔndastand da wɔd de? The buck stop with you. Accept the blame, go to the drawing board and figure out wetin de kɔz di prɔblɛm. Triple A, rayt naw, a gɛt a niece we sidɔm na Guinea. I de tray fɔ go. Salon dɔn fiva da muvi, Titanic. Rayt naw, Sierra Leone na Titanic. I de pan sink, ɔlman de pan jomp. Ɛvribɔdi naw, yu bin mɛnshɔn da wɔd dɛn dez ya. Naw na Turkey, na de ɔlman de go. Trade, 4, 6 months ago, we yu rich na Turkey, yu de pe, a tink, $200 fɔ gɛt dɛn work permit. Naw i dɔn go to $500 bikɔs out of experience, a de tɛl yu, rayt naw, as a de tɛl yu, a gɛt tu pipul dɛn we a dɔn sɛn de. Wan de na di rod de go, Mɔnde. Naw i dɔn go to $500. Dis wik we pas, we dɛn dɔn so tide, naw di Turkish government, I don't know for whatever reason, naw dɛn dɔn bigin de clamp on that. Naw yu de pe di $500 sɛf sɛf fɔ gɛt di visa sɛf, di work permit sɛf, naw dɛn nɔ de gi yu bikɔs dɛn si di trail of immigrant dɛn naw we de kam insay. Bikɔs a nɔ no wetin apin to Turkey, dɛn disayd fɔ opin dɛn visa naw opin fri. Di amount of pipul we de kam insay, naw dɛn dɔn bigin de clamp, jɔs lɛk we dɛn bin de du naw back in the days. Yu no, fɔ mek Guinea 100,000 leones, na 65 franc Guinea. Dat na day before yesterday. Tide na difrɛn tin. A lot of wi brothers and sisters dɛn we de du biznɛs, we na de dɛnsɛf bin de mek dɛn an to mɔt, we bin de go Guinea, we de go bay makit na Guinea, ɔ we de go sɛl biznɛs na Guinea. Naw dɛn ɔl sidɔm na Freetown, dɛn dɔn gberu. Natin nɔ de apin. Bikɔs if yu go wit di dɔla, if yu bay di dɔla na Salon, na $1,350,000. We yu rich na Guinea, yu no ɔmɔs dɛn de gi yu? 700,000 franc Guinea. Dat min se yu de at loss at 650,000 leones. Na yu de lɔs. Yu we bay am na Salon, 1,350,000. We yu rich na Guinea, dɛn de gi yu 700. Wɛl, sɔmbɔdi bin de tɛl mi se, as from yesterday, dɛn dɔn fiks am kam dɔŋ bak to 650,000 franc Guinea. Dat min se yu de lɔs naw ɔlmos 700,000 leones. Na yu de lɔs. Dɛn yu go bay da makit de, yu kam sɛl am, dɛn yu wan chenj bak. Naw, dɛn ɔl dɔn sidɔm. Dɛn nɔ de go Guinea. Bikɔs Guinea, di mɔni, i luk lɛk se dis yɔŋ man we tek ova Guinea, in bren de waya pas Bio in yon fa fa we. I de du so bɛtɛ. Ivin bɛtɛ sɛf na in dɛn bin gɛt dan dat 90-something year old pa. Bikɔs dis gay de du so bɛtɛ. Luk aw usay Guinea dɛn mɔni, i jɔs de rɔn pas wi. Di gay de du bɛtɛ. Dis man sidɔm de, dɛn in cabal dɛn sidɔm, dɛn de tɛl wi se dɛn dɔn du 4 years. I gɛt keke tɔk man de tɔk se dɛn nɔ bin ivin put iapɔt, bɔt dɛn gi wi iapɔt. Can you believe this guy? Dis gay in wɛf ɛn pikin dɛn de na London. Di mɔni, i de mek ova $5,000 a mɔnt we i de tek kia ɔf in wɛf ɛn pikin dɛn na London. Dɛn i sidɔm na, lɛk we una de tɔk, transpɔteshɔn. Transpɔteshɔn na da kɔntri de. Lɛf di transpɔteshɔn, di it. It nɔ de. It nɔ de. Maada Bio nɔ du ɛnitin. Dis man, ɛvritin we dis man tɛl pipul dɛn se i de kam du, we di pipul ɔf da neshɔn de gi am di jɔb fɔ du, i nɔ du am. I nɔ du ɛnitin. Ɛn fɔ lɛ pipul dɛn de tɔk, ivin di las Sɔnde, di infɔmeshɔn minista bin de na da Sɔnde sho we Samuel Wise, di man stil de tɔk se dɛn gi, this guy is so rubbish. I de tɔk se dɛn bin gi pipul dɛn 1 milyɔn ba, pɛti treda dɛn ba. A nɔ no aw dɛn de kɔl da lon de. Dɛn gi dɛn, wɛl, dɛn pipul dɛn de api. Dɛn gi dɛn 1,300,000. Rayt, dat rayt. Yu lisin to da rɔbish de, rayt? Dɛn gi pipul dɛn da grant. Wɛl, dɛn pipul dɛn de api. Can you believe? Can you believe? A de se dis tin ɔl di tɛm. Dɛn pipul ya we de se dɛn tin ya, dis na wi brɔda dɛn. Na wi brɔda dɛn, na wi sista dɛn. We wi ɔl go, probably wi sidɔm na di sem klasrum, praymari skul, wi na nebɔ dɛn. Na dɛn de tɔk to dɛn yon fɛlo yuman biin dɛn so na di neshɔn. Bɔt onli tin dɛn se ɛvritin oke. Keke Thomas se ɛvritin oke. Suare se ɛvritin oke. Ɛn Maada Bio nɔ gɛt natin. Maada Bio, instɛd ɔf i tek blem pan insɛf, bifo dat i de tɔk se nɔbɔdi nɔ de fɔ blem pan dis. So ivin di dɔla we wi liɔn de go dɔŋ, de luk lɛk tɔylɛt rol na Guinea. Nɔto in fɔlt. Nɔto in yon fɔlt. In yon na di prɛsidɛnt. Nɔto in fɔlt. Lɛ Gɔd ɛp wi, mi brɔda. Jɔs lɛk aw yu se, lɛ Gɔd ɛp wi. Bɔt sɔm ɔf dɛn gay dɛn de we de mek so, i fayn lɛ dɛn de rɔn to sɔm ɔf wi we gro ɔp usay wi no usay wi gro ɔp. Lɛ yu kam tɔk to mi, dɛn kayn we dɛn de. Bikɔs if yu tek pati klos, yu put am na yu bɔdi ɛn se yu na pati pikin, no SLPP, no rayt yuman biin we yu na SLPP sɔpɔta, we go go na Salon ɛn tinap rayt naw insay Fritɔŋ ɛn luk aw pipul dɛn de sɔfa ɛn tɔk se dis man we wi put, we di pipul ɔf da neshɔn de put, i du sɔntin fɔ da kɔntri de. Sho wi wetin na di tin we i du. Nɔ tɛl wi, sho wi. Bikɔs we una de kɔl dɛn, sho wi. Bikɔs first of all, di wɔd dɛn we kɔmɔt na in mɔt, in tɛl wi se i de kam gi wi diagnostic center. In tɛl wi se bay naw wi fɔ dɔn gɛt biometric ID kad. In tɛl wi se i de gi wi flour mill. In tɛl wi se i de gi wi overpass bridge. In tɛl wi se i de gi wi wata, bikɔs dɛn pipul ya we bin de de na lay dɛn lay. Wɛl, a de ansa yu kwɛstyɔn. If dɛn bin de tɛl yu trade se, ɛn JJ Saffa ɛn di Minister of Information, ɛn dɛn bin de tɔk se dɛn mek Salon ikɔnɔmi na life support. Wɛl, mi, a gɛt ansa fɔ yu. Salon ikɔnɔmi tide, not only de insay grevyad, i dɔn rɔtin na di bɔks ɔ di grɔn usay dɛn put am na Muslim we. I dɔn rɔtin. So di ikɔnɔmi tide, i wɔs pas di wan we Ernest Bai Koroma lɛf. Ivin do we dɛn gɛt dɛn yon we. Yu go se dɛn nɔ du natin. Bɔt usay dɛn lɛf, whatever we dɛn lɛf, whatever rɔbish we dɛn lɛf, usay dɛn lɛf am, i bɛtɛ pas di wan tide. No, yu nɔ de ivin kɔmpia sɛf. Lɛ Gɔd ɛp wi, mi brɔda. Thank you very much. Thank you very much, Umar. Yɛs, sa, yu gɛt 5 minit, sa. Thank you so much, Triple A. So first of all, a want fɔ stat wit wi yɔŋ man, Dauda. A nɔ want lɛ wi blɔk am. It's possible sometimes pipul dɛn nɔ gɛt ɔndastandin ɔf aw tin dɛn de wok. Fɔs, a want lɛ Dauda ɔndastand most ɔf di pipul dɛn we dɛn de kɔntribyut na ya, and of course, wi CEO Triple A, we i de du so. Yu fɔ tray fɔ fɛn ɔt a little bit about dɛm bifo yu kam na di forum ɛn se sɔntin rili yu nɔ gɛt no ɔndastandin abawt. Most ɔf dɛn pipul ya we dɛn de tɔk na ya, dɛn gɛt ova 10, 15 pipul na da kɔntri we dɛn de on a payroll. Dɛn de ɔn wi payroll, we dɛn de na da kɔntri, we dɛn de pe taksis to da gɔvmɛnt. So we pipul dɛn de sho kɔnsan abawt di kɔntri, nɔ jɔs kɔnklud se wetin yu dɔn du. That means yu definitely stil de in the dark bikɔs yu nɔ du yu risach. If yu du yu risach ɔn di pipul dɛn, dɛn yu nɔ nid fɔ aks blindly wetin yu dɔn du fɔ di kɔntri. Dɛn pipul ya we dɛn de tɔk na ya, If yu du yu risach, yu go fɛn ɔt se di sem tɔk we wi de tɔk tide, wi mek da kɔnsan we 2018 ilɛkshɔn. Most ɔf wi, wi pared APC fɔ di mishandlement of the economy and some of the things dɛn we apin, yu no. Bɔt ɛvritin we de apin, definitely, yu de gɛt a reflection of comparison of wetin de apin. Yu no, sɔm ɔf wi, wetin wi bin de si dɛn to wetin wi de si naw, yu no, di gap is too huge. Ɛn so we wi de stil mek di sem kɔnsan, nɔ jɔs jomp in ya ɛn se wetin yu dɔn du fɔ di kɔntri. Du yu risach. Ɛn so a nɔ want lɛ wi blɔk am, lɛ wi ɛdyuket am, so lɛ wi si bak aw i go riakt nɛks tɛm. Dɛn wi go si am se naw i nɔ want lan, yu no. So lɛ wi lɛf am, gi am di opin inviteshɔn ɛn ɛdyuket am on some of the things dɛn we wi de tɔk abawt. Ɔrayt, dat dɔn dɔn. The issue of Adebayor, just like our previous caller, yu clearly explain. A no we dɛn bin de tɔk abawt di jɔj dɔn tɔk, yu no, a laf fɔs bikɔs di tin nɔ ivin mek sɛns, ɛn i de mek wi de wɔnda wɛda na dominion i gɛt in judgeship. Anyway, no offense, sa, bɔt jɔs i nɔ mek sɛns, yu no. Di man, Adebayor na full-grown man. Aw yu de go kɔmand sɔmbɔdi ɛls fɔ go aks am kwɛstyɔn abawt tek bak wetin yu bin dɔn du? I nɔ mek no sɛns. So plis, na fɔ go sidɔm bak ɛn luk at the constitution of the country ɛn si am, ɛn si am egen in the eye of justice. If wetin yu mek, i mek sɛns. Lɛ i nɔ mek yɔŋ pipul dɛn bigin laf at yu rob. So na dat a go lɛf am pa. Yu no, wetin rispɔnsibul pipul dɛn de du, we sɔmbɔdi want bigin fɔ kɔmbayn yu wit sɔm stetmɛnt we nɔto yu de se am ɔ yu nɔ de in fevɔ ɔf am, dɛn yu definitely nid fɔ kam awt ɛn diklia am. Ɛn so mi, a nɔ gɛt no ishu wit APC responding now or not responding then. It's not their responsibility. Adebayor is a full-grown man. I kin du ɛnitin we i want fɔ du. Yu no, we yu want fɔ continuously bigin fɔ rɔb ɔda institushɔn into stetmɛnt we sɔmbɔdi de se as dia stetmɛnt, dɛn dɛn kin easily kam awt ɛn se, nɔ, nɔto wi stetmɛnt. So a nɔ gɛt no prɔblɛm wɛda dɛn bin si am then or not, or now. Dɛn stil du di rayt tin for not associating with him. It's not because dɛn nɔ bin want rispɔnd then. It's because dɛn, yu no, if di ɔda pati de tray fɔ stil si am se, o, dis man de spik fɔ di pati, dɛn di pati kin kam awt ɛnitɛm ɛn se, nɔ, kam ɔn, nɔto fɔ wi i de spik. So, Mista George, a nɔ no usay rili yu pul yu kɔnstityushɔn ɔ di jɔstis we yu want wok ɔn, bɔt i nɔ mek no sɛns. Da wan de na de wi de lɛf am. A kam to di ɛdyukeshɔn, yu no, jɔs lɛk di previous kɔla bin de tɔk am. Yu no, ɔlman want mek am se, we yu de na gɔvmɛnt ɔfis naw, yu fɔ bi dɔktɔ. Dis ol tin is lɛk, i dɔn bigin de tɔn naw into nɔnsɛns, yu no. Jɔs de kɔl dɔktɔ dis, dɔktɔ dis, dɛn nɔ de kɔntribyut ɛnitin we meaningful. Yu no, dɛn becoming doctors of thief, fɔ go jɔs tif na de plɔnda di kɔntri. Yu no, sɔm ɔf dɛm, dɛn de arawnd di prɛsidɛnt we dɛn de gi advays. Yu no, obviously wi no di prɔblɛm we wi gɛt na wi kɔntri, we yu bikɔm prɛsidɛnt, yu no, it seems like di advaysas yu de put dɛn arawnd fɔ lɛ yu pe dɛn, bɔt yu nɔ de tek mɔch frɔm dɛn, yu no, bikɔs di aydia fɔ lɛ yu go kɔntribyut dat mɔch, ivin if na di mɔni we wi de pe yu, i nɔ tɛl wɛl at ɔl, yu no, in a public standpoint, you as the president. So naw let's say dɛn invayt yu na mɔsk, dɛnsɛf dɛn se dɛn want fɔ bil. If yu nɔ go donet da amawnt de we yu dɔn donet to a chɔch, yu si aw yu de bigin fɔ gɛt prɔblɛm naw wit di ilɛktɔret? Yu no? So if yu de gɛt advaysas dɛn we yu fɔ lisin to dɛn fɔ dɔn tɛl yu se, Mista Prɛsidɛnt, nɔ nid, nɔ de rayt naw fɔ du dat. Yu kin go wɔship de if yu want. We yu de in da ɔfis, yu fɔ avɔyd doneshɔns, ɔnlɛs na doneshɔn fɔ ɛp di po in jɛnɛral, lɛk ɔganayzeshɔn we de kɔntribyut, we nɔ gɛt no bawndaris, i nɔ gɛt no rijɔnal ajɛnda, we dɛn jɔs opin fɔ ɛp, yu no, di pipul dɛn we dɛn de in nid, i go bi totally difrɛn. But even as that, as a president, if I was advising you, i nɔ ɛnkɔrejin fɔ lɛ yu du dat, bikɔs dɛn go ɔlwez frem yu se na di kɔntri resources yu de yuz. Well, looking at your donation previously, tell me, when you donate even 100 million to any organization na Sierra Leone, if yu gɛt result, if ɛnibɔdi de we de na yu ɔfis we gɛt evidence, when you were not president, when you were not in any government functionality, how much you contribute to any organization na Sierra Leone? Lɛ dɛn sho wi am. Yu si aw terrible i de luk naw? So dis nɔto se na fɔ yu nɔmɔ naw, na ɛni ɔda prɛsidɛnt ɔ ɛnibɔdi we de na ɔfis, beware of contributions you make, bikɔs i nɔ go tɛl wɛl fɔ yu pati, fɔ yu gɔvmɛnt. Because you are in a government office. Bikɔs wi de compare. When you were not in office, yu bin gɛt da bold mind fɔ pul da mɔni de out of your pocket and donate am to a church? No. There is no history, no record of that. If there is any record, lɛ dɛn sho wi am. Even 50 million. I'm not going to even go 100 million. Even 50 million. And now you're talking about billions. Yu no, da tɛm we dɛn mek da ɛgzampul, a tɔk am. A se, jɔs lɛk aw APC bin de du during di tɛm we dɛn de bil da APC ɔfis na Makeni. Oh my God, luk wetin APC de du. Di tin na so a de bɔyl insay. A se na di kɔntri mɔni dɛn de yuz. A go na Makeni naw. The office is still not done. Udat gɛt maynd pul in mɔni out of in pɔkɛt ɛn go finish da APC ɔfis? The country resources still being destroyed. The previous caller de tɔk bɔt building something tangible for the country we i go employ pipul dɛn. Dɛn nɔ de du am. Dɛn nɔ de du am. Yu no, yu de go wes yu tɛm pan tin dɛn we i nɔ mek sɛns jɔs fɔ kak yu fɛda, yu no. So dis tin dɛn we de go on all over the place, yu no, it's so heart-rending. It's so heart-rending. So wi de kam na ya fɔ jɔs pinpoint sɔm tin dɛn fɔ di listeners na wi kɔntri we yu de vot fɔ sɔmbɔdi. Na fɔ tray fɔ ɔndastand sɔm tin dɛn. People of Sierra Leone, wet, lɛ a mek dis klia tide. A aks di kwɛstyɔn, yu tink se Gɔd de in control of everything? Not at all. People of Sierra Leone, Gɔd nɔ de in control of everything. Not at all. God knows everything we i de apin na di wɔl. Of course, He knows everything. In fact, He knows the beginning before the end. Bɔt i nɔ de in control of yu action on earth. I gi wi da responsibility. Ɛn in nɔto Gɔd we de lay. I nɔ go go bak to wetin i bin dɔn se bifo. I bin dɔn put wi in chaj. I se na wi de in chaj. Na wi fɔ mek da disishɔn. Lɛ a drɔ una atɛnshɔn, una we biliv in di Quran ɛn di Baybul, we yu luk at Adam ɛn Eve dɛn pikin dɛn, Cain and Abel. Dɛn jɔs du sakrifays to Gɔd. Gɔd bin so api wit Abel in yon. I so api. Di smok go dayrɛkt to am. I bin so aprishiet am. In big brɔda Cain, in yon nɔ nays. I nɔ aksɛpt am. Yu no, in smok ɔl skata all over the place as a disappointment to his sacrifice. Bɔt gɛs wetin apin? We Cain de mek di disishɔn, Gɔd we i no se Abel o bin dɔn jɔs du am sakrifays fɔ am. I aksɛpt am, i lɔv am so mɔch, bɔt i nɔ stɔp Cain in disishɔn fɔ go kil am. Why? Bikɔs i nɔ de in kɔntrol ɔf dat. We yu de mek disishɔn fɔ du ɛnitin, Gɔd nɔ de in kɔntrol ɔf dat. Wetin in de in kɔntrol ɔf na yu consequences. We yu dɔn du am naw, yu consequences, if na bad yu du, he is in charge of the consequences. I de mek shɔ se yu pe. Na dat de in de in kɔntrol ɔf. So lɛ wi bigin fɔ ɛdyuket wisɛf. We yu dɔn go ɛn put sɔmbɔdi de, there are sometimes definitely we wi de mek changes wit genuine maynd fɔ se dis pɔsin ya go kam mek am. We i dɔn kam, i nɔ mek am. Wɛl, na yu tɛm bak fɔ mek da disishɔn de se, a bin lɛk yu trade, bɔt yu nɔ du di rayt tin fɔ wi. Na fɔ go. If yu nɔ du am, dis Gɔd ya we yu go kray ɛn kɔl ɔl di tɛm, i nɔ de kam fɔ da disishɔn we i mek. Yu put da bad man de, da bad man de go graynd yu ed te pas di tɛm kam bak una pul am. If una nɔ pul am, i go kɔntinyu fɔ graynd yu ed bikɔs na yu mek da disishɔn. So di consequences fɔ am, i de lɛf am bikɔs na yu mek di chɔys, yu no. So duya lɛ wi bigin fɔ ɔndastand. Yu no, if wi nɔ ɔndastand di foundation of things, i go kɔntinyu fɔ gi wi prɔblɛm. Dɛn de ɔlwez tɛl yu se if yu want fɔ mɛn di sop fut, yu de klin klin pan tap, na mɔ prɔblɛm yu de gɛt. Ɔntil yu klin insay ɛn bigin fɔ trit am rayt frɔm di rut bifo yu mɛn am. So du ya, lɛ wi stɔp di aydia se, o, Gɔd de in kɔntrol. Nɔ. Di disishɔn de kam o, na yu fɔ mek da disishɔn. Na fɔ luk arawnd. If yu nɔ tek traybal, if yu nɔ tek rijɔnal awt ɔf dis, wi go kɔntinyu fɔ se, "E Gɔd, e Gɔd." Way? Yu de stil mek di chɔys fɔ kam wit di sem idiɔt dɛn we dɛn de graynd yu biaynd na di grɔn. Yu no? So dɛn go kɔntinyu fɔ du am. How many parliamentarians dɛn, bikɔs na una trayb, bikɔs na una eria dɛn de kɔmɔt, una de stil sɛn dɛn na palimɛnt we i de go lɛk mumu. I nɔ de ivin kam wit singul dodo na yu ples. Yet, ɛvri ia, bikɔs i kam in na Limba, yu vot fɔ am, lɛ i go sidɔm de. Wɛn las yu yɛri am i de advoket fɔ una eria, fɔ lɛ sɔmtin gud go to una? Us skul in dɔn go ɛp? Bigin fɔ aks dɛn kwɛstyɔn dɛn de. Pliz, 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 una ɛdyuket unasɛf. Dis program ya de du vɛri wɛl. Wi nɔ min ɛnitin agens ɛnibɔdi, bɔt wi want di kɔntri fɔ go bifo. So if yu gɛt da kayn at, dɛn yu nɔ kia bɔt rijɔn, yu nɔ kia bɔt di pɔsin we de de, as lɔng as di pɔsin de du di rayt tin fɔ Sierra Leone. Thank you so much, Triple A. Elon Musk, by the way, gɛt digri in economics and physics, bɔt dat na fɔs digri. Thank you so much. May God bless you. All right. Thank you very much, Ezekiel. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm di United States. Yu gɛt 5 minit. Ɛlo? Wetin na yu kɔntribyushɔn? Yɛs. Mi yon kɔntribyushɔn na towards the transportation na Sierra Leone. Transpɔteshɔn na Sierra Leone, way i so difikɔlt? Mi nɔ de blem di gɔvmɛnt. Wi kin blem di gɔvmɛnt, yɛs, bɔt a kin blem di prayvet sɛktɔ ɔlso, we na sɔm ɔf wi yon brɔda dɛn awt de. Na in mek di sɔfanɛs plɛnti de. Lɛk mi na a viktim we di tɛm we okada bin stat na Salon, a se mek a invɛst pan okada, pan transpɔteshɔn. Indid, i gɛt mɔni. Bɔt di pɔsin we de bay fɔ di okada, di polis dɛn, na dɛn de distrɔy wi. Yu ɔndastand? Di pɔsin we yu gi di okada, we i dɔn wok di mɔni durin di de, i de go kɔnayv wit wan polis na da Ross Road say. I de mek di polis arɛst am. We i arɛst am, yu we gɛt di bayk naw, we yu de kam bel am, i de tɛl yu se, frɔm tide, a nɔ wok natin. Afta yu dɔn gɛt am, se 300, 400,000. I de tɛl yu se i nɔ wok natin, dɛn arɛst am ol de. Dɛn yu we gɛt di bayk, we yu lɛ di bayk kɔmɔt naw na Ross Road de, we yu lɛ di prɔpati kɔmɔt, pas yu gɛt fɔ brayb to di polis, yu gi am, dɛn di polis fri di bayk. Lɛk se i arɛst am fɔ lɛ i nɔ pe yu fɔ da de de. So lɛk dɛn tin de de distrɔy wi. So na in mek transpɔteshɔn difikɔlt na Salon. If di pipul dɛn we wi de bay di bayk gi, dɛn stretfɔwɔd, dɛn di polisman dɛn tu na stretfɔwɔd pipul dɛn, lɛk Salon nɔ fɔ de stren dɛn tin da fɔ transpɔt. Wi nɔ fɔ de blem gɔvmɛnt fɔ transpɔt, bikɔs wi di pipul dɛn we Gɔd blɛs wit smɔl tin, wi gɛt da maynd de fɔ so bay motoka ɔ bay okada fɔ wi yon brɔda dɛn we nɔ gɛt natin, we na dɛn yon skil fɔ mek transpɔteshɔn izi na di kɔntri, bɔt di kriminoloji plɛnti. Na in mek wi de sɔfa de lɛkɛ tide. Na dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you. Thank you very much, caller. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Kɔla na WhatsApp. In the first place, a de tray fɔ kɔntribyut ɔn dis yu program. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs yu. Ɛn lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ gi yu di zil. Lɛ yu nɔ de tek to maynd frɔm dɛn yuslɛs rispɔndas dɛn de lɛk da wan jisnɔ. Bikɔs way dis, wi fɔ tek am awt ɔf pɔlitiks. Dis kɔntri na wi yon kɔntri. If wi rili wi lɛk dis kɔntri, there is no need fɔ lɛ wi gɛt lɔv fɔ a political party or only for an individual, dɛn wi disrɛspɛkt di kɔntri. Prɛsidɛnt Bio 2018, akɔdin to in kampen, i se if yu wan bay a bag of rice frɔm 200,000 leones to less than 100,000 leones, vot Prɛsidɛnt Bio ɛn di SLPP. I mek so mɛni prɔmisis dɛn. If Prɛsidɛnt Bio pipul dɛn luk dis pawa, dɛn tek am, dɛn gi am. Luk aw Prɛsidɛnt Bio de tek dis kɔntri tide. Tide na di kɔntri dis we bi se if yu ol 10,000 lion, yu wan travul frɔm ya to Waterloo, dat mɔni nɔ sɔfishɛnt. If yu ol 20,000, yu wan travul frɔm ya to Nɔmba 2 Beach. Da mɔni nɔ sufficient. Where are we? Guinea we bi se na frɔm memorial days wi yon mɔni valyu pas dɛn. Na insay Prɛsidɛnt Bio in regime, Salon kam put di mɔni kam de dɔŋ. Rayt naw, if yu chenj 1,000 dɔla na ya, yu ol am, lɛk we de du biznɛs, yu go Guinea. I swear to mi God, mi brɔda, da 1,000 dɔla we yu de chenj, we go wit am Guinea, i nɔ de rich 800,000, i nɔ de rich 800 dɔla. So yu si, ɔl di promises dɛn we i mek, i mɛs. Dɛn dɛn politicians dɛn de kɔmɔt bak de tɔk. Na dɛnsɛf na di big ful dɛn we dɛn politician dɛn de yuz, we dɛn de gi rum, tramadol ɛn ɔda drugs dɛn fɔ go intimidate pipul dɛn. So dɛn kayn pipul dɛn de nɔ kɔnsida dɛn se lɛ na bɛtɛ pipul dɛn na kɔmyuniti. If only yu gɛt tinkin fɔ dis yu kɔntri ya, I swear to mi God, kɔntris lɛk dɛn wan dɛn, yu nɔ de mɛnshɔn dɛn. Na una we Gɔd dɔn gi tide di chans fɔ di lɔv ɔf dis una kɔntri, dis wi kɔntri ya, una de kam wit initiative dɛn. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs una. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ put una fɔwɔd. Bɔt Sierra Leone, i de at the gutter. Naw luk, dis na di prɔblɛm dis we dis dɛn fek yunivasiti gradyueshɔn we dɛn de go ɛn tɔk abawt. Yu se yu na dɔktɔ, yu nɔ ivin ebul mek Panadol. Yu se yu na dɔktɔ, yu nɔ sabi gi injɛkshɔn. Yu se yu na dɔktɔ, yu na injiniarin, yu nɔ sabi opin nɔt, yu nɔ sabi opin domɔt, motoka domɔt. Yu nɔ no aw fɔ lus motoka, yu nɔ no aw fɔ tay motoka. Where this your doctorate, did you get it from? So insay Maada Bio, Sierra Leone is totally rubbish. Sierra Leone is totally down. Dɛn mek sɛf di intanashɔnal wɔl de si Sierra Leone as not a serious country. Maada Bio dɔn kam mek di kɔntri, Sierra Leone nɔ luk lɛk a kɔntri we siriɔs. Yu ɔndastand? Di intanashɔnal kɔmiti bin dɔn kam ɛn tɔk na Salon se na wi na di onli kɔntri insay dis milɛniɔm we dɛn kam, dɛn se di judiciary of this country, di polis, yu ɔndastand dɛn, dɛn nɔ trɔst dɛn. This is disgraceful. Dis dɔn truly practicalize today from Henry Fisher in statement. Just that Adebayor gɛt kɔnfyushɔn, gɛt ishu bitwin in ɛn Henry Fisher. Naw i se i nɔ de jɔj APC kes bikɔs ɔf Adebayor de kɔs am. Could you imagine this? Yu no, dis, di shamefulness is too much. Dis nɔ fayn sɛf fɔ lɛ i de go worldwide bikɔs di shamefulness is too much. You as a judge, na yu de go tɔk dɛn wɔd dɛn de. Yu nɔ gɛt di rayt fɔ tek ɛni legal action against sɔmbɔdi we yu no se i go agens yu wil. If yu na man, tek akshɔn agens Adebayor. Nɔto APC kɔs yu. Yu no, Henry Fisher ɛn Maada Bio, dɛn nɔ lɛk dis kɔntri. Dɛn nɔ lɛk dis kɔntri, ɛn dɛn want fɔ lɛ dis kɔntri kɔntinyu fɔ dimot. If di pipul ɔf dis kɔntri dɔn si aw Prɛsidɛnt Bio dɔn fel dis kɔntri, ɛn dɛn ɔl dɔn rɛdi fɔ tek a stɛp fɔ lɛ dɛn mek dɛn disishɔn 2023. If di pipul dɛn de tray fɔ lɛ dɛn ridim dɛn kɔntri frɔm dɛn kayn trɔbul ya, Henry Fisher de push dis kɔntri ya at the gutter. Henry Fisher gɛt fɔ rigrɛt in layf. I gɛt fɔ gɛt in yon stori rigrɛt. So yu si, dis tin dɛn ya we una de kɔnt, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs una. Bɔt wan tin nɔmɔ we wi wan tɛl SLPP, Maada Bio dɔn mek, afta we wi tek dɛn awt ɔf pawa, wi nɔto pɔlitishan dɛn, wi nɔ go ɛva wish fɔ lɛ dɛn kam na pawa egen ɔntil wi si ɔda pati we de kam fɔ kam divɛlɔp dis kɔntri. SLPP na total mess, na a disgrace na dis kɔntri. Prɛsidɛnt Bio, in wayf ɛn di minista dɛn. Luk da alaki wan we dɛn de kɔl Ben Kaifala, kɔmishɔna. Yu we fɔ intervene in ɛni kɔrɔpshɔn, yu invɛstiget am, dɛn yu tɔk di trut. Na yu de go difɛnd. Na so di las tɛm bak, dɛn se Fatima bin tek mɔni na bank. We dɛn se, wɛl, kam tɔk bɔt dis ishu bak, i se lɛ dɛn go kɔl ɛks-prɛsidɛnt in uman. This is a disgrace. So i de ya, a nɔ jɔs tek yu tɛm. Dis na aw a gɛt fɔ stɔp dis nɛt ya, bɔt wan lɛ una kɔntinyu fɔ tɛl yu ɔl se SLPP na a disgrace na dis kɔntri. Thank you, sir. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs yu. Triple A. Thank you very much, caller. Just a quick disclaimer. We pɔsin kɔl, wetin i tɔk, i de ɔn in yon. It's not endorsed by Sierra Network bikɔs i yuz di platfɔm fɔ tɔk, yɛ? Ɔrayt. Ɔlman de ɔn in yon na ya. Yu de layv ɔn di ɛa. Yu gɛt 5 minit, ma. Yɛs. Gud ivin, Triple A. A tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ yu tɛm ɛn di ɛfɔt we yu de put into yu program fɔ kɔnɛkt wi we de na di dayaspora wit Sierra Leone. Udat we nɔ no, i nɔ no. Bɔt di wan dɛn we no, dɛn go apreshiet yu program ɛn dɛn go apreshiet ɛvritin wetin yu de du. Bɔt ɛniwe, wetin a want fɔ tɔk bɔt tunayt, na di 4 ia we Maada Bio wit in gɔvmɛnt dɔn tek fɔ blem APC, bɔt ɛvritin wetin dɛn dɔn du rɔng, we dɛn dɔn kam, dɛn dɔn du wɔs. Ɛn fɔ mi, a go se, if yu dɔn se na dis dis pɔsin ya dɔn du fɔ ɔl dis years we i dɔn de, mi bin fil se yu de tek not. By now, yu no ɛgzaktli wetin na di tɔnin pɔynt dɛn fɔ di pipul dɛn na Salon. So if na dis biɛn biɛn tɛm dɛn de tot rod, dɛn de go se dɛn de go si aw dɛn de gro rɛs. We mi dɔn si Maada Bio ɛn Fatima Bio sidɔm ɔntɔp katapila, dɛn de sho pipul dɛn se dɛn gɛt fam, dɛn de gro fud. So mi fil se this is late in the day, the game is over. Bɔt wi ɛdyukeshɔnal sistɛm na Salon, i bin dɔn bi da we de we ɛvribɔdi want fɔ bi dɛkoretɛd. Ɛvribɔdi want fɔ bi dɛkoretɛd. O, dis pɔsin ya na masters, o, dis pɔsin ya na PhD. Ivin yu fambul, we na yu fambul. If mi dɔn gɛt fambul we dɔn gɛt dɔktret, we wi mistekinli nɔ put da dɔkta, i kip wi malis. So dis nɔto jɔs di pipul ɔf Salon. Ivin na ya i de apin de. Bɔt mi biliv se if wi pipul dɛn we de na di grɔn, dɛn dizav bɛtɛ. Dɛn dizav bɛtɛ. A bin de Fritɔŋ Disɛmba ɔp to Janwari, ɛn a si di kɔnstrents ɔf di pipul dɛn. Bɔt wetin a nɔ ɔndastand, Triple A ɛn ɔl di pipul dɛn, di viewers dɛn, di listeners dɛn, di pipul dɛn we de sɔfa na dɛn bɔku. Di pipul dɛn we de vot na dɛn bɔku. Aw wi nɔ go chenj wi sityueshɔn? Aw? Na dis na mi yon kwɛstyɔn. A min, a want dis ansa. Aw wi nɔ go ebul chenj wi sityueshɔn? If ɛvri 5 years wi gɛt fɔ chenj sɔmbɔdi, fɔ lɛ wi gɛt sɔmbɔdi we go du sɔntin, dɛn lɛ wi du dat. Wi dizav bɛtɛ. Wata, layt, fud. Dɛn de tɔk bɔt rɛnovetin di iapɔt. Ɔmɔs plen dɛn de kam na Fritɔŋ? Ɔmɔs plen? Mi nɔ fil se wi gɛt dat mɛni plen dɛn we de kam dɔŋ na Fritɔŋ, we dɛn fɔ sidɔm se dɛn wan spɛn dat mɔch mɔni fɔ fiks iapɔt. Bɔt needless to say, if da mɔni de, dɛn bin tek am, dɛn arenj fɔ it biznɛs, wata biznɛs, layt biznɛs, mi fil se bɔku pipul dɛn bin fɔ gladi. A nɔ fil se dis kɔrɛnt gɔvmɛnt ya go go rawnd ɛn kampen. If na tin lɛk da wan dɛn de dɛn bin dɔn se dɛn de du, dɛn bin dɔn tɔk bɔt bred ɛn bɔta. Bɔt naw mi katigɔrayz am se na gari ɛn pamayn. Bikɔs bred ɛn bɔta naw, mi dɔn luk am se na midul klas layfstayl dan de fɔ ɛnibɔdi na Salon. Yu nɔ afɔd di bred, yu nɔ afɔd di bɔta. Naw pipul dɛn de kɔt fas, na gari dɛn de it ɛn pamayn. So, a min, wetin na di bred ɛn bɔta? Lɛ dɛn fɔgɛt bɔt bred ɛn bɔta ishu. Bred ɛn bɔta ishu nɔ de na di tebul ɛnimɔ. Wi dɔn pas di bred ɛn bɔta. Naw wi de to gari ɛn pamayn, gari ɛn shuga. Bɔt wi pipul dɛn de sɔfa. Bɔt anɔda tin, Triple A, we mi want fɔ aks, wi we de na di dayaspora, di pinch we wi de gɛt fɔ lɛ wi ɛp wi pipul dɛn na Fritɔŋ. Bɔt wi pipul dɛn we de na di grɔn, dɛn nɔ de si dat se dɛn de na a tayt sityueshɔn. Bɔt yu tɔk to ɛni wan ɔf dɛm, dɛn maynd dɛn sɛt usay dɛn want fɔ de, usay dɛn want fɔ vot. Lɛ Gɔd ɛp wi. A nɔ no aw wi go chenj di mayndsɛt. Da mayndsɛt de, a nɔ no. A nɔ no. Na du dɛn du wi? A dɔn aks da kwɛstyɔn de, na du dɛn du wi? Ɛniwe, di frɔstreshɔn, i de ɔlsay. I de ɔlsay. A ɛnjɔy di program yɛstade. Se a ɛnjɔy di program. Tide, a nɔ go tɛl yu se a nɔ de ɛnjɔy dis program o, bɔt i nɔ de lɛf mi api lɛk we i lɛf mi yɛstade. Bɔt a tɛl yu tɛnki. Yɛs, ɛvri Frayde. Yu no aw wi du am, ɛ? A no aw wi de du am, bɔt Triple A, dis way mi, a slip gud yɛstade. Tide, i nɔto di sem. Bɔt a tɛl yu tɛnki. Ɛniwe, a aprishiet yu. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. Yɛ. Thank you. Wi ɔl. Na dan de wi go ɛnd wit tide. If yu nɔ bin de yɛstade, yu mis. If yu want fɔ kik yu gem fayn, if yu want fɔ chil ɛn gɛt am nays, ɛvri Frayde kam na ya. Na ya wi de sho yu se nɔto wi tot Salon prɔblɛm. Di wan dɛn sɛf we yu fil se na dɛn tot Salon prɔblɛm, luk dɛn. Dɛn de gɛt am nays. So udat na wi? Lɛ wi si if dis kɔla, wi de gɛt rikɔnɛkshɔn jɔs na prɔblɛm. So lɛ wi si. Na i go bi wi las kɔla ɛniwe. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, Mi nem Mohammed, MOB. Yɛs, MOB. Yu gɛt 5 minit. Thank you very much for this platform. Triple A, yu si, wi pɔlitishan dɛn, na honesty na in most of them lack. Di trut, dɛn nɔ want fɔ bring am kam awt. If yu dɔn fel, there is a need fɔ lɛ yu kam awt ɛn tɔk to di pipul dɛn se yu dɔn fel. Ɛksplen wetin na di kɔz ɔf yu failure. Lɛ pipul dɛn si di nid. Bɔt they themselves, dɛn no se dɛn dɔn fel. Yu fɛn awt se ivin 4 ia, dɛn nɔ kam awt ɛn ɛksplen to di pipul dɛn their achievement, because you have nothing to explain. People are suffering. Pipul dɛn de sɔfa, honestly. Ɛn if sɛf wi de luk, prɛsidɛnt gɛt da maynd, i go na chɔch, pipul de sɔfa, masis de sɔfa, go na chɔch, go donet 2 biliɔn. Could you imagine 2 biliɔn fɔ bil a chɔch? Yu se yu de fɛn yu we fɔ go ɛvin. Nɔ, nɔ, yu we fɔ go ɛvin na di pipul, changes you make in people's life. Nɔto da mɔni we dɛn go gi na chɔch o. Nɔto in. Bikɔs Gɔd chuz yu as a leader fɔ lɛ yu alleviate poverty and mek di pipul dɛn liv a very honourable life. Sɔfrin fɔ dɔn. Yu go gi 2 biliɔn, 3,000 bags of cement, 20 ton iron rods, ɛn dɛn yu go pul bak 100 miliɔn, yu se yu de gi fɔ Samura. Yu no da 2 biliɔn de, wit dɛn mɔni de, if yu put am sɔm say, i nɔ de kushin? Pipul nɔ de ridyus sɔfrin frɔm pipul? Dis yu rili si se na a mockery to the people. Na a mockery to the people. Rili, a nɔ no nɔmɔ naw wetin go mek igen Salon wi gɛt lida we dɛn kin chenj. Bɔt dis gɔvmɛnt nɔ dizav sɛkɔn tam. Honestly, mi, if dɛn mistek igen, put dis gɔvmɛnt igen, to be honest, pipul dɛn go day wit ɔnga. Ɛn di yut dɛn, lɛ mi tɛl yu, dɛn go gɛt massive temple run. Dɛn nɔ kia. Bikɔs dɛn nɔ go de ɔnda, dɛn go de sɔfa, dɛn nɔ si no headway, dɛn dɔn tek kush te dɛn dɔn taya. Di nɛks tin naw dɛn go se, lɛ man dɛn go fɛn am bifo. Yu nɔ maynd aw i go day de. Bikɔs natin nɔ de. No say nɔ de we dɛn go ɛng se dɛn go du sɔntin. Di prɔmisis dɛn we dɛn mek, a mek na, a de dawt we prɛsidɛnt se i dɔn dɔn in manifɛsto, naw na bonɔs i de. Wetin na bonɔs? Dɛn in spokesman, Keke Tuma, de go na redio, i de tɔk bɔt dɛn dɔn du 85%. Di prɛsidɛnt in tɔk se dɛn dɔn dɔn dɛn yon manifɛsto. So, pan dɛn tu, uswan wi fɔ biliv? Da wan de, i conflicting. But really, the masses are suffering. Dɛn nid fɔ du sɔntin. But it is too late. It's too late. Bikɔs dis nɛks 1 ia naw na kampen tɛm fɔ anɔda tam. Pipul dɛn go tink igen fɔ put dɛn. Wi de luk towards dɛn. Mi, if nɔmɔ i lɛf to mi, ɛni say we dɛn go fɔ tinap, lɛ pipul dɛn rɔn awe frɔm dɛn. Ɛni say dɛn go fɔ kampen, lɛ dɛn rɔn awe frɔm dɛn. Lɛ dɛn sho dɛn se, "You haven't done anything for us. We are suffering." Thank you very much. Thank you very much, MOB. MOB na wi las kɔla. Dɛn dis ia, a bin de tɔk to di kɔmishɔna, Francis Ben Kaifala, we bi se i de bigin du lifestyle audits. If wetin dɛn de pe yu, yu de liv pas am. Ɛn? A nɔ wan kɔl nem, bɔt i nid fɔ wach fayn. If nɔt, mi, a go bigin kɔl nem fɔ di wan dɛn we a si de liv pas wetin dɛn de pe dɛn. A nɔ kɔl nem o. Di wan dɛn we de bil stadium, di wan dɛn we de donate. Lɛ i wach. Lɛ i bigin kɔl dɛn de aks kwɛstyɔn wan tɛm. Una wan wet fɔ anɔda commission of inquiry we nɔ gɛt fɔ bring natin. Bikɔs di wan we na Tatu ɛn Awa dɛn, Alusan ɛn Alasan. O, dɛn we a du. Wetin na di prɔfit? Wetin na di valyu fɔ mɔni we wi dɔn gɛt bay da commission of inquiry de? Big bo. Wi nɔ sabi. Bɔt mek shɔ se Dave Kitty, you're on your own. Mek shɔ se yu rɛst wɛl. The weekend is upon us. Gi bɔdi wata. If yu nid di ɛksasayz, if yu de fast, du, yu no, jɔs tek kia ɔf, pampa yusɛf smɔl. Yu nid am. Gɛt sɔm sɛlf-lɔv. Because we are not promised tomorrow. Sɔntin bin de we a bin wan tɔk. Si, i ɛskep mi. Dis yɔŋ man we lɔs in layf na FBC. It's a sad one. Yu dɔn drayv na da rod de? Na wan ɔf di rod dɛn we a nɔ lɛk fɔ drayv fɔs. Da FBC rod. Di rod i bad, dɔn i bad. Di rod i bad, dɔn i bad. Di terrain nɔ frɛndli, dɛn di potholes dɛn nɔ de mek am, i mek am ivin wɔs. Mek am ivin wɔs. So fɔ drayv lɛk frɔm Model fɔ go ɔp FBC ɔ fɔ go bɔs IMAT, I hate that road. I don't like it. Naw, a yɔŋ man dɔn lɔs in layf. Wetin dɛn go du towards that? Na fɔ jɔs se, RIP, RIP, o, yɔŋ, yu bin sɔpoz fɔ gradyuet yɛstade, de, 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 i dɔn. Wetin dɛn go du na da rod de? Drayva dɛn bak om, una no se una brek nɔ kɔrɛkt. Wetin una de go du ɔp de? Na aksidɛnt. Na Salon yu de no se sɔmbɔdi de fred di rod, bɔt i de stil tray fɔ drayv de. I think something should be done. Sɔntin fɔ bi dɔn to da rod. A no se di bayk dɛn, dɛn de provayd savis, that is true, ɛn dɛn de ɛp. Bɔt sɔm pan di bayk dɛn sɛf, fɔ klem da il de, dɛn nɔ ebul. Frɔnt mi, bayk dɔn tray fɔ ib pɔsin, nɔto wan tɛm, nɔto tu tɛm, we i nɔ ebul klem di il. Ɛn wi studɛnt dɛnsɛf, dɛn nɔ kin ɛp dɛnsɛf bak. Yu de si fɔ klem da il de, di bayk fɔs de strɔgul dɔn, dɛn de ovalod bak. Di rayda plɔs tu pipul dɛn. Ɛn dɛn de fɛt bak fɔ kil di bayk. Hey, Salon. I just hope something is done to that road. I'm serious. Mi, we a tɛl yu se, lɛk mi we a de Salon, a prifa mek a drayv misɛf. Misɛf de drayv misɛf. Pɔsin nɔ de drayv mi. Bɔt if a tɛl yu se da FBC rod, i bad, dɛn i bad. The terrain, the potholes. Aw bay da kayn terrain de, dɛn kayn il ɛn wetin, dɛn gɛt pothole bak ɔntɔp di bagin. Ɛn wi gɛt big Alejo dɛn we de go ɔp de. Dɛn se, a, na jip. Na Salon na in dɛn de tɛl yu se, o, na jip yu nid, na jip yu nid fɔ dɛn rod ya. Di jip sɛf, i tɛl yu se na dɛn kayn rod dɛn de i lɛk. I tɛl yu se i nɔ lɛk smut rod. Wi gɛt dɛn ka dɛn, na in mek ɔltɛm wi de garaj. May his soul rest in peace. But I hope something is done. Dɛn nɔ jɔs se, "E, na yɔŋ man day so, dɛn i dɔn." Then nothing is done till another person lost in layf egen. Dɛn go kam bak, "E, na so nɔmɔ." Ɔrayt. Wi de rɛst tumara. At least can take a rest, eh? Dɛn wi kam bak Mɔnde. Bɔt yu bin fil se wi dɔn go, wi dɔn kam bak. Ɛn dis tɛm, wi kam strɔng. Oke? Rɛst wɛl. Di bad pɔtol dɛn we de na dɛn kɔna dɛn. Man, i fiaful, Dave Katie. A tɛl yu, bra. Nɔ fɔni o. Potholes in Sierra Leone. Ivin we rod fayn, lɛk se wi nɔ fɔ ɛnjɔy. Lɛk se wi nɔ fɔ ɛnjɔy. Ɛn? Lɛk se wi nɔ fɔ ɛnjɔy atɔl, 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 atɔl. A lɛk di rod smut ɛn fayn. Tek tɛm o, bikɔs i gɛt pɔtol. I gɛt. Ivin lɛk di rod dɛn we de lid lɛk to Bo, Makeni, Port Loko, ɔl. Rod smut, yu go de ɛnjɔy fayn. Pan yu si yu ɛnta insay wan galɔp, wan pɔtol. We go de mek yu wɔnda se, dɛn pipul ya, bɔt una de tek mɔni? Luk ɔmɔs fɔ fyuɛl. Ɛn? Una de tek mɔni fɔ rod mentenans? Bɔt di rod mentenans, ɔl di administreshɔn dɛn we de kam, na trɔs dɛn de kam trɔs. Ɛn? Ɔl. Hay. Ezekiel se yu rayt. I se sistɛm nɔ want fɔ fiks di rod. Na in mek ɔltɛm dɛn tɛl pipul dɛn se na jip. Na in na di bɛst, na in fɔ fɛn. Na in mek na in bɔku na Salon. We yu go wit ka nɔmɔ, dɛn se, "A, dis de ramp wɛl jis naw." Ya na jip, na in fit ya o. Di jip sɛf nɔ want smut rod. Na so i tɛl yu. Di jip sɛf i want smut rod o. So na in mek ivin if yu de ɛnjɔy yu rayd, we yu de Salon, lɛ se naw yu de go na di prɔvinsiz, my dear, tek tɛm ɛnjɔy. Bikɔs pɔtol dɛn de na rod. Bay yu si yu ɛnta insay wan, gɛgɛlɛ. A, nɔ lɛf ya, bo. Nga. Wi go de bak on Monday. Enjoy your weekend. Wi go jɔyn AYV on Sunday tumara. Lɛ wi si wetin de de. Till we meet again, Triple A se, tata.